Nhialic pïïr. Amin. Kööl ana wo cï bɛ̈n baai tënë kööl ana pɛɛr ë thiëëk rou ke wo loi lek. Amamada acuku yök. Wo cï bɛ̈n leŋ yen arëtic. Rin ke man ke ka bï ke gäm wook acuku loor, wo la piɔ̈ɔ̈th yum arëët. Wo cï Nhialic Yakoba acuku leec. Rin ke ke ka buk ke piŋ, ku ka buk piŋ tënɔŋ week, wek kɔc ka juɛɛr. Aya luel abuk nyuc piny, ku bï dɛn raan de këthiindɛn bï jɔ̈ɔ̈k wook, ka bï ke lueel. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amin. Kan Nhialic yen ke kɔc ca, yen ke kɔc ba löŋ. Wɔ kut wɔ nïïm, jäl ë mamada Dindït, yen aye cɔl Mary Din Mayen Ajak, kek aa rinke. So, ë kanitha ka bï luɔi de lööm, na lɔŋ kë bï family ja lueel, ka bï ja lueel ke kanitha cï luɔi kan thöl. Ku acïn kë gok lueel ë kanitha ka buk yen fursa. Ayen athiɛɛi Nhialic pïïr. Yen ka an ë lueel ŋö cï guöpde acuku loor, ka cuku bɛ̈i bï paande. Na buk luui ke wo ë kanitha, ke raan ë Kërthiano cï mɛnë, acan aŋiɛc kanitha tääu an thïn cïn kë thiɔ̈k. Ke wo lë buk duur, buk mamada buk ruai ë nuɔɔm, cï man cïn ye juëc. Ku jäl ë piny nɔm acïn rac wek kɔc kuɔ. Raan ë bɛ la të bï en thïn, të na cuk bɛ cɔɔl tëda, lakin të bï wɔ tɔ paannhial. Ku ka yï paande cieŋ ë paandït ë kï kën. Ku aya luel ke ya kanitha wo bï cök ke lɔ̈ŋ de mamada, abuk ke kueen, ku wo bï wo cin abuk ke kur. Abuk ruai ë lɔ̈ŋ acan thök de luɔi da kakën. Na de lɔndɛn ye looi wään, ka buk löm ë wacin, ku ŋot ke wo la tueŋ ë luɔide. Ku wo bï röt jɔ̈ɔ̈r, wo bï ket. Mamada an abï Mary Acolit abï cök ke lɔ̈ŋ de miäkduur abï ke lueel, bï wo ke mamada ruai. Ee yen wo bï denda dan wën abuk thöl ë ket. Wo la piɔ̈ɔ̈th yum can buk duur wɔ cï bɛ ya kɔc ke piny nɔm. Mamada ye lueel an kööl an bï wɔ lueel an ë cɔɔl Mary Nyanhial. Yeah. Mana yen aŋic abï lam nhial acak aman en thoŋ de cuëëc kënë ye lueel aya wään paandan Jiëëŋ. Ke wo kɔc nhial wo cie kɔc piny mɛn. Yen ka ye wo guöp de mamada, ka ye wo ye loor diɛt. Yen din awën, dit buɔt, abuk nyɔk thöl. Thon cï bɛ̈n ë nyuɔɔth ë gam. Thon cï bɛ̈n ë nyuɔɔth ë gam. Gɔny në wä, ku bï gɔny në wä. Raan ë diɛɛr ë thok, du ë diɛɛr ë thok. Ya bï raan määr ë tiɔm nɔm. Ye ŋa lɔ röör ë luɛk abï wïc ë bɛ̈n thok? Wärë piny nɔm ke wɔ ya keny ke piny nɔm cï luɛɛl ëbɛ̈n. Looi ku yic piny nɔm acï raan ku ya cɔl awada. Wärë ŋɛk ëmɛn, Nhialic akën wɔ cam ku ya luɛɛk ke kɔc cï wɔ ka liu piny nɔm. Wai duur tiɔm jɔli wai raan bä wek. Wai jur cï miŋ de wä piɔ̈ɔ̈th ku rɛɛc de wël. Wël ya bä lueel du luɛɛŋda. Ai wël ke gäi, jɔŋ adhuɔ̈m apiny wɛ̈ɛ̈r. Wɛ̈n ku jɔk ciɛɛn, duku jɔk bɛ̈n maar ë wëi wani. Jɔk adhuɔ̈m ku kɛ̈ɛ̈k ku rɛɛc de bä. Yï raan ku jɔk ye ŋa wär ŋɛ̈n ë ke raan wär raan ë piɔ̈ɔ̈th. Jɔk apɛ̈l wä ŋɛ̈n ëbɛ̈n, anɔŋ piɔ̈u rɛɛc cä ciɛɛŋ ëbɛ̈n ë yen rac. Wai duur ë tiɔm cöli wä ye raan bä wei. Wai jur cï miŋ wä piɔ̈ɔ̈th ku rɛɛc de wël, wël ya bä lueel du luɛɛŋda. Ai wël ke gäi, jɔŋ adhuɔ̈m apiny wɛ̈ɛ̈r. Rɛɛc ku jɔk amɛn piny nɔm abï kɔc të lɛn ë röm jur ye bɛ̈ny. Bɛ̈ny raan adhiau piny nɔm Nhialic duɔ̈n ë wä jɔ ya bɛ̈ɛ̈r ke piny nɔm. Thiëëc wɔ acieŋ jɔk raan ku rɛɛc atɛ̈ɛ̈r ke wɔ, aduur wɔ yen ke thiëëc cï raan ë wën. Wɔ ye duur ë tiɔm jɔli wɔ ye raan bä wei. Wɔ ye cur cï miŋ ë wɔ piɔ̈ɔ̈th ku rɛɛc de wël. Wël ya bä lueel du luɛɛŋda. Ai wël ke gäi, jɔŋ adhuɔ̈m apiny wɛ̈ɛ̈r. Duur ku wɔ piɔ̈ɔ̈th aman Nhialic wä rin kuɔ̈ɔ̈th bï raan ë wëi. Ke yï ɣɔn ë lɔ̈ŋ, acäŋ jɔt raan adaai arëët tëde la yum, daai ë tiit ke kɔc ë thou. Wël ë ɣɔn ŋa wek ke wä. Yecu abï bɛ̈n de tɛ̈m de luk amuk cäät de piny, dɔ̈ɔ̈r ku yiic de gam. Wɔ ye duur ë tiɔm cöli, wɔ ye raan lɔ wei. Wɔ ye cöör cï miŋ de wɔ piɔ̈ɔ̈th ku rɛɛc de wël. Wël yak lueel nu luɛɛŋda, aye wël ke gäi. Jɔŋ adhuɔ̈m apiŋ wɔ ɣɛɛr. Ee yen wɔ bï dhiac ku wɔ kääc buku piŋ në cök tök, na pam tök. Ayuk raan bï në wɔɔk, na wël raan ë piɔ̈u wei, tëde rɛɛcdɛn cï looi, ku ye kë piɛth looi, ë ke tiëpde luɔ̈k bï pïïr. Ɣɛn gam ka cak wuɔ̈c, ku rɛɛcdiɛ̈ dhiac ke nyiɛc, ku mi nyin ë kärɛckä, ku wɛɛc rɛɛcdiɛ̈ wei ëbën, kuc de rɔt de Nhialic, ee ya piɔ̈n ye dhiau. Piɔ̈n ye dhiau ku ye rɔt wël acie tɔɔl yï Nhialic. Rɛ̈t kuɔ piɔ̈ɔ̈th ku acie alɛ̈th, ku wëlku röt ye kop a Nhialicduɔ̈n, yen ë ka nɔŋ piath, ku kääc de piɔ̈u, acie dɔc ɣök, ku ee kɔc kony, ku ee rɛɛc puɔ̈l. Ɣɛn bï rɔt jɔt, ku laar nɔŋ awä, ku aba rɔt yɔ̈ɔ̈k ya wä, an cï rɛɛc luɔ̈i nhial, ɣɛn cï piɛth abï abɛɛr ya cɔl wundu, dun ya wundu ye luk yïn Yekoba, në kë cïn ë raan pïïr bï a nɛŋ yiic nïn nhom. Na yïku jam kërac aliu në wapiɔ̈ɔ̈th, ku röt dhom, ku yic aliu në wayiic. Na yïku kärɛckuɔ gam, ë ke naŋ adöt, ku ye lajik, ku ye kärɛckuɔ puɔ̈l, ku ye waak piɔ̈ɔ̈th në kë col ëbɛ̈n. Wɛ̈t ka wä nhiaarke, pic ë gɔ̈ɔ̈r ë wä yɔ̈ɔ̈k, ë buk kärɛc juëckuɔ ya moony, buk kärɛc juëckuɔ ya gam, ku cuk ke ye moony ë Nhialic nyin. Anɔŋ riɛɛr bï na wädɛn tɔ̈ nhial, ë wä yɔ̈ɔ̈k, ë buk ke ya gam në piɔ̈u loi, piɔ̈u luɔi ku në piɔ̈n koor. Buk päl kärɛc ya lööm në kɔc dït kɔc Nhialic piɔ̈u. Wɔ cï guëër tënë ëmɛn, buk kärɛckuɔ gam, buk Nhialic leec në käpiɛth cï ke yiën wɔɔk, buk riɛɛr dït ë piɔɔny, buk wël ajik ë piŋ, buk lɔ̈ŋ në ka kɔɔr ke ka gupkuɔ kenë tiipkuɔ. Yen ke cöl we, wek kɔc ë guiir tënë, bä kaar wai, tëde piny na thiɛɛi nhial piɔ̈u luɔi kuany ka cöŋ lɛ̈ŋku, ŋɛk në kärɛc ke nïm, Awädït dɛɛr rin ku kɔc piɔ̈u. Awädït dɛɛr rin ku kɔc piɔ̈u. Wɔ cï ɣɛɛc dhöl kuany yic Yecu cï määr. Wɔ cï käk ke piɔ̈ɔ̈th kuɔ looi. Wɔ cï lööŋkun ajik baai. Luɔi piɛth ë loikuɔ cuk puɔ̈l. Ku luɔi rɛɛc ë juëckuɔ cuk looi. Acïn të piɛth ënɔŋ wɔɔk. Yïn Bɛ̈nydït kääc piɔ̈u në wɔɔk kɔc rac. Päl kɔc Nhialic kɔc gam kärɛcken, ku bɛ̈ɛ̈r kɔc dhiau piɔ̈ɔ̈th jɔt. Cï wɛ̈t ë jɔt lɛ̈k kɔc kedhie në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Kuany wä Awädït dɛɛr rin kɔc piɔ̈u, në luɔi dït ca looi në wɔɔk, buk lajik, buk kɔc rin kun ajik ya leec në luɔida. Amen. Lɔ̈ŋ de päl kärɛc. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Wun de Bɛ̈nydïtda Yecu Kërtho, acie raan kërac looi kɔɔr bï thou, akɔɔr bï raan rɔt ya wël ë luɔi rac ku bï aa pïïr, ku cä wut ke yiën riɛɛr ku lööŋ, bï ke lɛ̈k kɔc ke kɔc kepiɔ̈ɔ̈th wël në päl pɛ̈l Nhialic kenë kärɛcken, ku në nyiɛɛc nyiɛɛc en kärɛcken wei. Yen ka yen kɔc puɔ̈l kedhie, kɔc kepiɔ̈ɔ̈th wël, ku yïk wël piɛth keek lajik gam në yic. Yen lɛ̈ŋku bï wɔ cɔɔk wapiɔ̈ɔ̈th wël, ku yïn wɔ jɔŋdït de lajik, bï ka looi ke, bïk ya miɛn ye piɔ̈u, ku bï luɔidɛn yïku looi ëbɛ̈n, bï ya ɣɛɛr ku lejik, bï wëët ë kun ciëën, ë yumden ë piɔ̈u bï kɔc piɔ̈ɔ̈th ala yum athɛɛr, ë Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Lɔ̈ŋ de Bɛ̈nydït Awädɛn tɔ̈ nhial. Awädɛn tɔ̈ nhial. Rinkua abuk ke ya riöm, cɔl cieŋdu cɔl bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔl looi piny nɔm ë cït piny nhial. Ye wɔ miɔɔc në ye kööl ë buk ya cam. Ye wɔ puɔ̈l kärɛckuɔ cï man ë wɔ kɔc kärɛc luɔi wɔ puɔ̈l. Duɔ̈n wɔ piɔ̈ɔ̈c them, ye wɔ luɔ̈k kërac, cieŋ ë këdu, riɛɛr ë këdu, nuɔɔm ë këdu athɛɛr. Amen. Bɛ̈nydïtda, liep wɔ thok. Nhialic dai wɔ luɔɔr. Ë ya bï nuɔm bï ya tɔ̈. Tɔ̈ kenë Wun kenë Wä. Ku ye tɔ̈ kenë Jɔŋdït Lajik. Acïn wän rɔt tɔ̈ en ɣɔn gɔɔc käŋ. Ku ye tɔ̈ ëmɛn. Wä wut en athɛɛr wädë. Amin. Lɛc kë Bɛ̈nydït. Ku lɛc ku rin ke Bɛ̈nydït. Ye dun luɛɛŋ agen cït en Yecu. Ye dun luɛɛŋ agen cït en Yecu. Ye mɛnh en gɛn cït yen. Në kë wën en paannhial kenë bänyden, bï piny nɔm bɛ̈n thɔn ë Kalbari. Kal ke lɛcden, kal ke lɛcden, kal ke lɛc ë Bɛ̈nyda bï lɛ̈k pïïr. Kal ke lɛcden, kal kɔn bɛ thok, në cïn cuëny de wun nhial yen wä lɛc yic. Yen wä piŋ ku kuny wä dhiëndɛ nhiɔk. Ke ke lɛcden, ke ke lɛcden, ke ke lɛc de Bɛ̈nyda. Ke ke lɛcden, ke ke lɛcden, ke ke lɛc de Bɛ̈nyda piny. Abï bɛ̈n aköldɛn ben wä jam nhial. Wä bï lɛ̈k nhial wä dhiëëth kööl ciëën, go wä piɔ̈ɔ̈th nhial wä dɛ̈ ben wä yen tïŋ. Yöku lɛc de ken guɔ nhiëër dak thɛɛr. Ke ke lɛcden, ke ke lɛcden, ke ke lɛc de Bɛ̈nyda min pïïr. Ke ke lɛcden, ke ke lɛcden, ke ke lɛc de Bɛ̈nyda pïïr. Ayen, wɔ bï nyuc piny tëde ŋɛn ka ke nyuc na tiuic. Ku wɔ bï jɔ piŋ ë cöök de Baibul. Bï wɔ guɔ̈p de mamada ruai. Yïn raan ku cie man ë kɔc duut cï kɔc thou. Bï cɔɔi kër gäi nɔŋ yïn cän en aye luel ayen piny nɔm ë tie wɔ bï keny. Ku paan nhial en ke piɛny adöc. Yen ka deŋ raan tëden ë cieŋ thïn. Na cuk duur cuk mamada loor, ke yen ë guɔ̈pden ë ka ruɛiku. Cän en raan nhial wɔ wodhie, wɔ cï ke yoon nïm. Ayeku lueel wook, wɔ ye kɔc bï nɛ̈ŋ pïïr athɛɛr, wɔ cï kɔc bɛ thou lok pa jak thïn cï kɔc ɣɔn. Wɔ ye kɔc cï ke waak në riɛm de Yecu Kërtho. Ee kënë yen ka ye wɔ duur, wɔ ye kɔc ŋic të le wɔ thïn. Wɔ cï bɛ tɔ̈u ke wɔ kuc të le wɔ cï man wän tɔ̈u wɔ cuɔlic. Yen wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Wɔ ye piɔ̈ɔ̈th miɛt ë dhiëëth raan, ku na jï raan ku wɔ ye piɔ̈ɔ̈th riääk, ku kënë acie yic. Ëmɛn cï wɔ ye ŋic madɛ̈t ye wɔ la ye kɔc apïïr, wɔ bï aa duur. Rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wɔ bï liep buŋ de lëk thɛɛr akï kënë. Wɔ bï liep buŋ de lëk thɛɛr. Wɔ bï liep thön ke Pol mi tuc Roma, Roma 14. Yïn bï kuɛ̈n gɔl ë cök 8, ku yïn bï lɔ kɔ̈ɔ̈c ë cök 9. Roma 14, gɔl kuɛ̈n ë cök 8, ku kääc ë cök 9. Wɛ̈t ë Nhialic ajam. Na yeku pïïr, ke wɔ ye pïïr në Bɛ̈nydït, ku na yeku thou, ke wɔ ye thou në Bɛ̈nydït. Na yeku pïïr, na yeku thou, ke wɔ ye thou në Bɛ̈nydït. Wɔ ye ya ka ke Bɛ̈nydït. Ee kënë, yen ke thou ë Kërtho, ku ber pïïr, buku ya ka ke Bɛ̈nydït. De kɔc, wɔ cie ka ke, wɔ cï tɔ̈ në Bɛ̈nydït yic, ke wɔ ye kɔc ye thou niŋniŋ, wɔ ye kɔc ye pïïr në Bɛ̈nydït yic. Ku ye ŋa de we në mɛ̈th, we wɛ̈t amäthkuɔ, ye pïïr në guäpde, ke cï tɔ̈ në Bɛ̈nydït yic? Thiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Ee yen, wɔ cï Nhialic de paannhial acuk leec, ku kamaan cï bɛ̈n kedhie, wɔ ye ke muɔ̈th rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Wɔ cï piɔ̈l ayum, luɔi piɛth cäk looi, cä we mamada, cä we ye guɛ̈ɛ̈r, ku luɔi ka juɛɛr piɛth aduɔ̈ɔ̈r, cï man cä we ye piŋ të nɔŋ abun. Wɔ cie ka ke piny nɔm, wɔ ye ka ke paannhial. Ana tɔ̈u raan ë piny nɔm, ke ye ŋic, abï jäl, abï dhuk paannhial. Ku gup pïïr wɔ ke tënë ayï dhuk tiɔp, ayï lɔ tiɔpic. Yen wɔ la piɔ̈ɔ̈th yum arëtic, ke buku piŋ acïn raan ë thou ë guɔ̈pde wek kɔckuɔ, ku ka cïn raan ë pïïr ë guɔ̈pde cï man cï Pol ë lɛ̈k wook. Wɔ ye pïïr ke wɔ tɔ̈ në Bɛ̈nydït yic, ku na thouku ke wɔ ye thou ke wɔ tɔ̈ në Bɛ̈nydït yic. Acän ade raan bï wook piny nɔm, ye ŋa ye wo bɛ dhuk tënë ŋa yen? Ana rëërku piny nɔm ëtënë, ke duɔ̈n rot ë yöök, ke yï cï dɛŋ piɛny adöc, piɛny adöc atɔ̈ paannhial. Wɔ wedhie wɔ ke kɔckë, wɔ bï jäl cï mamada, buku bɛ kɔc wɔ wedhie wɔ bï ke ruac cï mamada. Wɔ bï lɔ ye kueer wedhie ku wɔ bï tëde pïïr abuku lɔ yök. Pa duɔ̈n rot päl wei ë wɛ̈t ë Nhialic yic, kuany Nhialic Yekoba cök, yen ka cɔl yï tɔ̈u piny nɔm, yen ka cɔl yï pïïr. Wɔ wedhie wɔ ye ka ke Nhialic, ë jända ku bɛ̈nda, ke wɔ ye ka ke Nhialic. Cï man cï Pol ë lɛ̈k kɔckɛn ɣɔn piööc keek, yen ka tääuda ye kööl apiɛth buku röt bɛ piööc, ke ye wɔ Kërthiano wedhie, wedhie wɔ cï ke yöök nïm wedhie, wɔ ye Nhialic Yekoba yeku döör. Pa acïn ë mɛi bï wɔ lɔ, ë wɛ̈t ë Nhialic yen ka cuk piŋ, wɔ bï wɔ cin jɔ kur man buku mamada buku ruai. Ku wɔ ye ka nhial wɔ cie ka piny, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. An raan cï Baibul lueel an cɔn Tabitha ya duan, Kanitha tääu an thïn ë Saint Barnaba. Amama ka ŋiɛc wo tɔ̈ wën ë yen. Yen ke tääu rɔt mama Mary Acol Duɔ̈t. Atɔ̈u Saint Barnaba, wään wo ke bɛ̈n a diëkic ke wo ë tëëk tënë. Na ye kun tɔ̈u wo piam, cï wo bɛ̈n ku dek kë gäu wo ke wo ë tëëk bei thou tënë ayeku yök. Ku acök rɔn wo cï Nhialic Yakoba acuku leec, wo cï mama acuku ruai. Na wo ke din cï kë yök. Yen wok röt ca ber ku röt ya ca raan bï riëëk ke Yecu, buk wo cin kur, jatkë röt. Yök röt ca ber ku röt ya ca në raan bï riëëk ke Yecu Bɛ̈ny. Yök röt ca ber ku röt ya ca në raan bï riëëk ke Yecu Bɛ̈ny. Bɛ̈nydït, piŋ lɔ̈ŋda. Wɔ cï leec yïn Yecu Kërtho, yïn cuk leec Nhialic de paannhial ku piny. Leecku yïn la jiŋdu, ku jɔl aa kɛ̈ɛ̈dun de piɔ̈u Awädɛn nhial. Cïn wɔ yiën ëkööl Nhialic pïïr Awädɛn kɔc piɔ̈u. Ke pɛɛi nïn 1 ye kööl, Nhialicda thiɛɛi cï wo nyal awundu Mary. Abuk ruai lɔ̈ŋ në ye kööl Bɛ̈nydït. Lɔ de paannhial en ka cɔk wo jɔ du Bɛ̈nydït de wëikuɔ. Cï man tɔ̈u yïn paannhial awël ajïk. Malaika ka du, ku rɛm nhial kedhie ka du. Yen Wä Yakob rɛm en ke tɛ̈u da tënë wo du Nhialicda thiɛɛi. Bɛ̈n de raan ë piny nɔm aye wo piɔl ayum. Ku jään de piny nɔm akën tueŋ ke wo ke piɔ̈th dhiau. Ku në yemɛn ca ya Nhialicda ke wo la piɔ̈th yum. Wo ruac nyan awundu Nhialicda thiɛɛi ë käŋ abä ke thiëëi. Kɔc cï ke cin tääu tënë thiëëi keek. Bïn ka luɔidu bɛ lïïr looi yen ke thök de luɔi rɔt nyan awundu. Kënë wɔɔk ë kënë. Yɛn yïn cuk leec, ku yïn ŋäthku käŋ kedhie aa tënë yï cin, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ee yen athiɛɛi Nhialic pïïr. Amen. Wo bï jɔl a tëtï, wo bï guɔ̈p de mamada bï ku jɔl a lɛɛr, ke wo cï piɔl ayum wo cï duur. Na de raan de kë bï jɔ bɛ jɔ̈k wo, wo bï la tueŋ, wo wɔ yïth wën tënë wodhie. Raan ë dhiëëth tik, aye pïïrde ë yï cïk. Ee thiäŋ në ŋɛk, ee kul ku tem cï luɔk de wäl. Ee riŋ wei cä tiɛpa, ku ke ee riŋ wei cä tiɛpa, ee kul acie yuul tëtök. Wɔ ye pïïr ke wɔ tɔ̈ në thuɔɔuwic. Yeŋö bï wɔ kony? Cie yïn, yïn Bɛ̈nydït, yïn mɛn ye wɔ ɣɔ̈m në kärɛckuɔ. Nhialic Bɛ̈nydït lajik arëët, Bɛ̈nydït lɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, bï lueŋ lajik kɔc piɔ̈u arëët. Duɔ̈n wɔ ye yïn tɔ̈ɔ̈ŋ la cuɛi rɔt thou adhɛɛr, yïn Bɛ̈nydït, yïn yökku, yïn mɛn ye ke muɔɔny në wɔ piɔ̈ɔ̈th, aye ke nyic. Yen duɔ̈n ë yïthku, ke kɛ̈c de piɔ̈u duɔ̈n ke ye nhiaac në lɔ̈ŋda. Ye wɔ puɔ̈l, Bɛ̈nydït lajik arëët, du luaŋ lajik kɔc piɔ̈u, du luaŋ piɛth arëët athɛɛr. Duɔ̈n wɔ ye cɔ lööny wei në yïcin, të cï thaardan de thou ɣet. Të lɛn yum, të lɛn yum Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n piɔ̈u. Të lɛn yum Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n piɔ̈u, kɔc piɔ̈u arëët. Bï tiëp de nyan awunda nhiaakku, Mary Nhialicda thiɛɛi man cï luööi awäl ajik. Ca jɔ lööm, ke wɔ bï Aye, wɔ jɔl la ku wɔ läŋ wɔ. Cak röt cuɔp, cak röt cuɔp, wɔ dhiɛl wɔ läŋ. Kënë ru. Bɛ̈i lɔuda. Të lɛn wɔ bï läŋ wɔ la läŋ ë jɔ̈ɔ̈ŋ. Të lɛn yïn Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n piɔ̈u. Ke wɔ, të lɛn yïn Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n piɔ̈u. Bï tiëp de nyar awundɛ nhiaku. Cï ja lööm, Mɛ̈ɛ̈r Nhialic da thiɛɛi. Ke wɔ bï cuɔp, cuɔɔk në tiɔpic. Ku wɔ bï liɛɛt abuk tääu në liɛɛtic. Ku ŋɛth ë ŋɛthic. Yen wɔ bï tiɔp abuk cuar. Liɛɛt, liɛɛt, ku ŋɛth, ŋɛthic. Në jɔt rɔt, lɔn jɔt akoor, wak tɛ̈ akoor. Alo, koor cï than muk. Jɔt rɔt athɛɛr de kɔc cï thou. Në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda, man bï gup kuɔɔr rac waak, bïk bɛ cïr guöpdɛn de nuɔɔm. Në kärɛckuɔ kedhie, në gäm de Kërtho yic. Amin. Wo bï ŋɔ̈r ke wo läŋ, wɔ röt piŋ Nhialic jam, ye gäär, ku kɔc aye thiëëc kɔc ye thou në Bɛ̈nydït yic, në ye mɛɛn ala gut, alueel Bɛ̈nydït, na yakë lɔ̈ŋ, ke luɔidun abï we ya luɔ̈k. Läŋku, Awädɛn tɔ̈ nhial. Awädɛn tɔ̈ nhial. Athiɛɛn Nhialic pïïr, tiɔp abuk jɔ tɔ̈u tëkënë abuk jɔ lueel ke cïn wok. Abel ke bï tɔ̈ thïn. Ya jama, abel acie ke cɔl apiny ke raan, ye raan la tɔ̈ ke marbut. Ye piɔ̈ndu cä looi piny nɔm cït piny nhial. Ye wɔ miaan ye kööl ë bï ya cam. Ye wɔ kuɛl kärɛckuɔ cï man ë wɔ kɔc kärɛc luɔi wɔ kɔ̈k. Duɔ̈n wɔ cuɛ̈i them, ye wɔ luɔ̈ŋ kërac. Amin. Wɔ cï yï leec awäl ajik, wɔ cï nyan awundu acuk ruaai Nhialicda thiɛɛi, nyan awundu Mɛ̈ɛ̈ri Nhialicda thiɛɛi. Wään aa yï cin cool ë cieŋdu yï cin Yecu Kërtho. Yen wääc akɔɔr rɛm kakɛn cï döŋ në yemɛnë, cakë dhim rim ke yiic, ku jɔl aa kuande ëbɛ̈n, awäl ajik ba yïn pian ë guɔ̈u, ë lon cïkë looi Nhialic de rɛm bïkë looi ke pial guur, agut cï kɔc tök ɣän mec, ba ke yïn pian ë guɔ̈u, Nhialicda thiɛɛi. Yïn cuk cɔɔl, ku yï ŋäthku, nyan awundu abï lɔ dɔ̈ɔ̈k, ku abï döŋ ë dɔ̈ɔ̈k, ë rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït lajik. Amin. Thiɛɛi ë Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi ë Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhiëër ë Nhialic, man ë Jɔŋdït lajik, abï aa tɔ̈ kenë wɔdhie athɛɛr. Amin. Amin. Ba ke wɔ kën kööl ben lɔ̈ŋ ben looi kën ku lueel. Lueel ku atɔ̈ tënë. Ɛn bï General Makɔl cɔl abä cɔl. Na cï Makɔl cï jam, kë raan töŋ nɔ̈k kuɔ bï laŋ wɛ̈t bï lueel. Ku bï Mayuëëu bï këde bï jal guur. Ba General, ba bɛ̈n ba laŋ kë thiin ba lɛ̈k kɔc cï ke nïïm kuɔ̈t. Jal wek kɔc guëër kedhie, ku lɔ̈ŋ aya. Awan acie kööl nɔm, ke lueel ë köölë. Ë kööl tɛ̈ wɔɔk, mamada. Awek kɔc ëbɛ̈n wek ka dhuɔ̈k alɛɛc. Ana yïn Nhialic de guɔ kööl kërac ku kööl këpiɛth. Alazim bï ke aguɛɛr kedhie. So, salawat abï piɔ̈u, cïn bï mɛɛr, kɔc aa jik. Abï aliɛɛr abï jɛ aguëth lɛ announcement ala bï wek actor. Wek bï wɔ lɔ. Acï bï ba mɛɛr yen mɛɛr. Acan cä ka tïŋ kɔn. Ee shukran ka lɛ̈k wek. Wek paan nyankäi. Kë cï rɔt looi ke tɔ̈. Min cï Nhialic kɔc cï cɔl thok ke tɔ̈. Dït, paande acï cieŋ. Wɔ kɔc ke dhiëth en, min cï ke dhiëth. Acï dït man yen ë bäŋ akuec. Acï cieŋden kën wɔ, awɔ neem thaa thok ëbɛ̈n. Pa cak aman cï lɔ, ka yuku nyic, adhiac ke pïïr, në tɔ̈ ke mïthke. Acïn këdït buk lueel wɔ nɛ̈ɛ̈r, wɔ ke bɔ̈, buk dhiau wɔ në week, në kë cï rɔt looi, yen ke jam yen, ke ca leec. Wek kaman, aŋakuei, Paul Mayen. Yïn ya. Yɛn a wɛ̈t aŋa kuɔn cam kën bï kuɔ bï. Yɛn a kɔc kuɔ ka döör, kɔc juëc ka diäär man. Kɔc juëc a cï luɔi ke tɛ̈ɛ̈m wei. Mɛi piny kɔ̈u. Aca piŋ acïn jam cï bï wa jam tënë. Ë ya lɛc ka ye duɔ̈k kɔc. Ë ye nyuɔɔth dhatu na cï raanduɔn yen jäl. Ke yak looi wädë, wek kuan, kënë aye nyuɔɔth. Ka wek kuan ë dït, wek cï bɛ̈n, wek kuan ë paan Agäu Kɔrɛŋ, wek cï bɛ̈n. Kë piɛth arëët wäär kaŋ kedhie, ke ɣɛn atök, ke lueel en, acie kër baai ëbɛ̈n. An cïn bɛ̈n ë kööl wäär, ku aca piŋ aa bɛ̈ny Kuɔl Manyaŋ ë cï bɛ̈n tënë Kuɔl ë Kër. Ke rɛ̈ɛ̈r kënë wek tënë, abï gɔ̈k kënë wek, kënë aya lɛc dït arëët. Ke yen cï Kɔrɛŋ, ke yen ke dït paan de Kɔrɛŋ, paanden, paan Ajɔŋ Deŋ looi. Pa kënë yen ke kë tiɛŋ na ke paan lueel, ana nɛŋ raan tɔ̈ tënë, ke ba lɛ̈k alɛc de alɛc dït cïn kuɔ bï gur wäär, wäär akuc cïn bɛ̈n. Kërë rou, Kakë thuɔɔu, ë raan ë ka tɔ̈. Ku kakë thuɔɔu abï ke jal lueel, bï kɔc lɔ cieŋ wadë. Tiŋ ma yɛn ë ke jal tiŋ guut ë nhial. Ku kën ya dhiu. Acie këriëëc bï manden bɛ looi wäär bï dït bɛ looi. Ke guur, ë mïth guur cï ke mïth thii tet kuc. Bï rëër kënë mïth. Ku kënë ke tïŋ cï kɔc lɔ cï rëër ke thïn. Tëden yen ke të bï lääu. Cɔl guur mïth, raan ku cï dït, ka mïth ka ye ke jäl buŋ. Mïth ke mïth ke, pa wek cuk ke leec, wek kɔc cï guiir tënë, ku wɔ bï jäl bɛ jam, ë nïn bï ke caal aliɛr athel kööl ben karama looi, ben wɔ jäl bɛ jam wän ë baai ëbɛ̈n, agut cï Mayen abï jam kënë wɔɔk, bï jäl lɔ piɛŋ ë de man ke cï liu. Pa dït, ë thaade acï thiëëc, thɔ̈ŋ ke raan cï cath ke akën Anyanya wan, ɣɔn cï ka thiu, ë lɔ rɔt pii kënë tiŋ Anyanya wan. Anyanya wan tɔŋ Torit, ben kɔc ben Anyanya wan, ben Anyanya wan diäk ku run cï dhorou ku rou. Ku yen ke wäär cï bɛ ben ke lɔ rɔt kï kënë kɔc ke run 83, ka jël nyin jäl man ë run 2022. Pa yeŋö kënë dït bɛ tïŋ, yeŋö kën looi, pa mïth kï, ke ka cï ke ŋaany kɔc wën arëët kɛn yen. Acïn këriëëc na de ke cuk bɛ dhiëëu lel ku ka kën looi, luɔide acï thöl. Ka we abun, luɔide acï thöl piny nɔm, we cï nyai lɔ̈u, ku we cuk ke leec, ku cuk wɔ bï guur yadë, ku we yuk yo we bï dhɛc cï we bɔ̈, ku kööl bï caal ë kööl ë lɔ̈ŋ, ku ke thaa bï jam jat bï dïr kënë. Ka we cuk ke leec, shukran jazilan. Dhaman kënë dhaman duɔ̈n bï wok lɔ duɔ̈n bï wek jal luɔi. Ya, ya, to ka lɔ. Wok ëbɛ̈n, wɔ cï ŋic yïn Nhialic Yakoba raan ëbɛ̈n piny nɔm, ku ŋoot ke bï dhuk nɔŋ yïn. Yen na cä wun lɛɛc ëmɛn yïn Bɛ̈nydït Yakoba rɛm, ke yïn bär wɔ yic Nhialic ë dɔ̈ɔ̈r. Wɔ läŋ, ago kuandɛn cï döŋ, go gɔ̈l yï pial yïn Bɛ̈nydït ë wëi. Ku bï lon cï nyan awundu looi, bï kɔc ke lïïr looi Nhialic agut të kööl bï ŋɛk jɔ bɛn yï lɔ kuönde. Yen ë bär wɔ yic nɔm awut kuɔn ŋoot ke cath ku wɔ man cï bɛ̈n. Tuɔ̈i wɔ jɔŋdït Nhialic, ku wɔ liep thok buk duur yïn, ku buk piŋ yïn, ku yïn buk leec kë bïn a luɔi wɔ. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Wo bï röt jɔt, wo bï ket. Ye dɔ̈ɔ̈r ŋa gɛi en cït en Yecu? Ye dɔ̈ɔ̈r ŋa gɛi en cït en Yecu? Ye ŋa gɛi en gɛn ke yen? Në kë wën en bä nhial en wën bänyde. Bï piny nɔm jäl nhial, wɔ bï lɛɛr nhial wɔdhie kööl ciëën, buk guɔ̈p jɔt nhial wɔ dɛ̈ ben wɔ yen tïŋ. Yuöp wɔ lɛc de kën wɔ nhiëër de athɛɛr, kën ke lɛcden, kën ke lɛcden, kën ke lɛc de Bɛ̈nyda ben lɛc pïïr. Kën ke lɛcden, kën ke lɛcden, kën ke lɛc de Bɛ̈nyda pïïr. Ayen wɔ bï jɔt ke wɔ kääc, wɔ piŋ cök ë läŋ, läŋdan de man köölë. Wɛ̈t Nhialic ajam. Ee ya Bɛ̈nydït ya tɔ̈ kenë week. Na wën raan ë piɔ̈u wei tëde rɛ̈ɛ̈cdan cï looi, ku ye kë piɛth looi ke thiëp de luɔ̈k bï pïïr. An, gam ka cak awuɔ̈ɔ̈c, ku rɛ̈cdiɛ̈ adhiac ke nyiɛɛi. Ku ma nyin ë karɛcki ku wɛɛc cï rɛ̈cdiɛ̈ wei ëbɛ̈n. Yak Yakoba kɔɔr ke ŋot ke lëu në yök, calkë ke ŋot ke thiɔ̈u, cakë kɔc rac pän dhɔ̈ɔ̈r rɛɛcken, ku waa kɔc cï lɔ jik täŋ rɛɛcden yic. Në ke dhuk nɔŋ Yakoba Nhialicda, ago piɔ̈u yiën käi në keek, ku pɛ̈lkë në karɛcken. Nhialic ee nïït ë nyuɔ̈th wook në thon cï Kërtho thou në wɔɔk ke wɔ ŋot ke wɔ rac, rat ke wɔ piööth ku ka ca läth, ku wälkë röt Yakoba Nhialicduɔ̈n, yen ë ke naŋ piath, ku kɛ̈c de piɔ̈u acie dai ɣök, ku ke kɔc kony, ku ke rɛ̈c puɔ̈l. An bï rɔt jɔt ku la tënɔŋ Awä, ku aba la yöök ya Wä, an cï rɛ̈ɛ̈r looi nhial, ku në nɔm an cï piɛth abï ya bɛɛr ya cɔɔi wëndu. Na yeku jam kërac aliu në wapiɔ̈ɔ̈th, ke wɔ röt dhoom, ku yic aliu në wayiic. Na yïk karɛckuɔ gam, ë ke naŋ adöt, ku ye la jik, ku ye karɛckuɔ pɔ̈l, ku ye wɔ waak piɔ̈ɔ̈th ë këcol ëbɛ̈n. Cieŋ de Nhialic ee la jik, dɔ̈ɔ̈r ku yum de piɔ̈u në jɔŋdït la jik. Nhialic ee wëi, ku kɔc ye door abïk dhil ya door në wëi ku yiic. Ye kööl yen ke kun cï Yakoba juëër, yen mitku piɔ̈ɔ̈th ku lɔku piɔ̈ɔ̈th yum thïn. Kɔc nhiaar keek në Kërtho yic, wɔ cï guiir në ëmɛn, buk Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbën bɛ̈n door, ku buk piɔɔny, ku buk leec, ku gamku karɛckuɔ, ku buk kɛ̈cden de piɔ̈u lööm, ku buk wën keek la jik piŋ, ku lööm keek të yen ke wɛ̈ɛ̈t, ku buk lɔ̈ŋ në ka kɔɔr ka kedhie, ku ka kɔɔr kɔc ke piny nɔm ëbɛ̈n keek, ku buk lɔ̈ŋ riɛɛr ë jɔŋdïïtde, ku buk ya luui, ku yaku dït ë nhiëër adöt. Aye Baibul lɛ̈k wo, ë cuk karɛckuɔ bï ya moony në Nhialic Awätdɛn nhial lom, buk ke ya gam në wënde piɔ̈u, ku në rïïu, agokï pände karɛckuɔ ya yök në pïïrda yic. Yen nyucku piny, ka tukku wɔ nhial, ku gamku karɛckuɔ në Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbën nɔm. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n. Awätdɛn nhial, wɔ cï rëër luɔi yïn ku kɔc rɛ̈ɛ̈r kenë wɔ, në täŋ ë yöku tak, ku në wël ke yöku ke lueel, ku në luɔi yöku looi në cin adunda, ku në niöökda, ku në kuöc luɔida, në kë yöku looi ku kë cuk ye lëu në luɔi, wɔ dhiau piɔ̈ɔ̈th ë yic, ku wɔ wël wɔ piɔ̈ɔ̈th në karɛckuɔ yiic kedhie, në Wëndu Yecu Kërtho, mɛn cï thou në wɔ. Päl wɔ në karɛckuɔn cuk ke looi wedhie, ku ye wɔ miɔɔc buk yï ya luööny në pïïr jötic, në nuɔɔm de rinku. Amin. Lɔ̈ŋ de päl ë kärac. Nhialic nɔŋ riɛɛr ëbɛ̈n, Malek kɔc puɔ̈n kedhie në karɛcken, kɔc ke piɔ̈ɔ̈th wɛ̈l yïn yic, abï piɔ̈u ya käny në wek, ku päl week, ku bï wɔ bei në karɛckuɔn yic, ku cɔk wɔ ril, ku ye wɔ thiɔ̈ɔ̈ŋ piath ëbɛ̈n, ku ye wɔ mɔ̈k në pïïr athɛɛr yic, në Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amin. Lɔ̈ŋ de mïth ke Nhialic. Awätdɛn tɔ̈ nhial. Awätdɛn tɔ̈ nhial, rinku abï ke ya riëëu, cɔl cäŋdu cɔl bɔ̈, ye piɔ̈ndu cɔl looi piny nɔm cït piny nhial. Ye wɔ miɔɔc në ye kööl buk ya cam. Ye wɔ puɔ̈n ë karɛckuɔ cï man ye wɔ kɔc kärɛc looi wɔ puɔ̈n. Duɔ̈n wɔ cɔl them, ye wɔ luɔ̈k kërac, cieŋ ee këdu, riɛɛr ee këdu, nuɔɔm ee këdu athɛɛr. Amin. Bɛ̈nydït, liep wɔɔk thok, ku buk yï leec në wɔɔk thok. Kɔc aa ye thiëëc kɔc ë cök ɣöndu. Abï lɛcdu ya ken ë luɔ̈t. Ee abï nuɔɔmdu ya tɔ̈. Tɔ̈ kenë Wun, ku kenë Wä. Ku abï ya tɔ̈ ya kenë Jɔŋdït Lajik, acït ɣɔn thɛɛr tueŋ, ku ye mɛɛn, ku athɛɛr wadäŋ. Amin. Yoku piɔ̈ɔ̈ny ber ku nhiëër de ya piɔ̈ɔ̈ny. Yoku piɔ̈ɔ̈ny ber ku nhiëër de ya piɔ̈ɔ̈ny. Yoku piɔ̈ɔ̈ny ber ku nhiëër de ya piɔ̈ɔ̈ny. Në rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Bible bï wo lim ciëët ëmën, në janda wun de Bɛ̈nydït atɔ̈ le buŋ de Nyooth, Nyooth 20. Buŋ de Nyooth 20, ku yïn bï kuɛn jɔɔk ke cök 11 aɣet thökde. Wo bï lɔ, dade kɔc muk buɔ̈k ken ka bï liep, ku buk lɔ. Go athönydït ɣer ŋëm, ku karëër në yelop, ke cï tiɔp löŋ ke le paannhial kɛt wei në yenyin, ku cïn tëden de rëër ber yök. Go kɔc cï thou, go kɔc cï thou ŋëm, kɔc thii ku kɔc dït, ë ke kääc në thööc nɔm, ku cï kitap liepic. Go kitam dɛ̈t liep, kitam de pïïr, ku luɔ̈k ke kɔc cï thou, në kë cï gɔ̈ɔ̈r në kitapic, cï mɛn de luɔide, ku gam baar kɔc cï thou në yeyic, ku gɛm thou kenë paanda tiip de ke kɔc, gɛm ke ka tɔ̈ në keyiic, go ke luɔ̈k ŋɛk cï mɛn de kë ye looi, ku cuɛt thou ke le paanda tiip ke kɔc, cuɛt ke baar de mac, ye le kënë yen ke thon de rou, ye baar de mac, ku raan kë le yök rin ë kitapic, ë kitap de pïïric, acï cuat baar de mac, rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Ke ciëëda. Wo piŋ lɔ. Lɔ ka kua, ne wo lɔ. Ee yen lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee lɛcku nhuɔm Nhialicda thiɛɛi, yen lɛcku nhuɔm ëlëŋ kɔc piɔ̈u. Yïn man cï wɔ thiöök në riɛldu yïn Nhialic. Yen Baba wɔ cɔl yïn Nhialic de nhuɔm. Ba këpiɛth ba bɛ̈i në wɔ thook Nhialic, kë bï wɔ duut piɔ̈ɔ̈th në jäl de mamada Mary, Nhialic de paannhial ku piny. Yen nyan awundu man yen bï röt jɔ̈ɔ̈r wɔ, ka cɔl wɔ yï Bɛ̈nydït de wëi, ba thiöök në riɛɛr, riɛɛr bï wɔ ke ka ke piŋ ka ke duɔ̈ɔ̈r de piɔ̈u, ku yïn buku leec në rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Amen. Amen. Shukran. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Ayen wek ca kek muɔ̈th. Kɔc ke Nhialic. Ayen wek ca kek muɔ̈th wek kɔc ë guëër në ëköölë. Ku bɛ̈n dït ke kɔc kuɔ buk ke bɛ̈n duut piɔ̈ɔ̈th wodhie. Kënë ale wɔ piɔ̈ɔ̈th yum ke ye cɔɔl thok ke ye guɛ̈ɛ̈r thïn, ke ye cɔɔl duɔ̈t ë piɔ̈u. Yen ka ye guɛ̈ɛ̈r bï kɔc ke piɔ̈ɔ̈th bɛ̈n duut. Na cï guɛ̈ɛ̈r ëkööl ë thok yïn raan thiekic, kënë yen kek cuku looi në ëkööl, kɔc kuan ŋot ke cath abï wok jɔ yök. Rin cä, an ë cɔɔl Mary Acol Duɔ̈t. Ke ka rin cä, an ë lɔ̈ŋ thïn, ë Saint Barnaba, an ka ya lɔ̈ŋ thïn. Ɛn acï Nhialic ca leec, luɔi cï looi në mamada. Yen wään tɔ̈ wɔ piny nɔm, wok aa ke thou la Pajäŋ thith, wok akuc thou man ye këdäŋ ye guɛ̈ɛ̈r. Aye ya kɔc ke kuat thaar awään kën wok gam, ke ka ke ye bɛ̈n ke pɛ̈i, thou aye riɔ̈ɔ̈c cïkï bï kɔc wook. Ana jɔ tëëk paan cït thou thïn, ke yïn dɔc lɔ, ba ciël ke tïŋ kɔckë, aye ka wään ke piny nɔm kakë. Ku man cï wɔ gam, wɔ cie riɔ̈c thou acï kɔc wook. Ee kuɔndu yen acï bɛ̈n, ke yen ka yï lɔ. Ku kɔc aa ke piɔ̈ɔ̈th duut, yen ka ye kɔc röt guɛ̈ɛ̈r. Cän bï raan bï thiɛɛr raan cï jäl kɔc yiic. Kë bï buk wɔ jam ë köölë, kë jiɛɛm ɛn, ee raan cɔl Yecu Kërtho man yen du wëëtda, ku yen du luɛŋda, yen ke Bɛ̈nydït rɛ̈ɛ̈r thöc nɔm. Acï këriëëc ëbɛ̈n acï kɛt wei në nyin. Yen thöny de Nhialic, yen ke thöny ee raan cï tiam lɔ enɔm. Yen ka ye Yecu Kërtho ë lueel ku lueel ɛn, na la tiam, ka bï nyuc në thöny na wä nɔm. Yen ke tɛ̈nda wok kɔc ke piny nɔm, na cak ka ke piny nɔm cak ke tiaam, ku lɔ pïïr athɛɛric, ke yïn bï nyuc thöny de Yecu Kërtho nɔm. Yecu Kërtho yen ke Bɛ̈nyda, ku Yecu Kërtho Babada yen ke Wun paannhial. Wɔ mïth ke Yecu Kërtho acï wɔ waar riɛmde. Yen ka yen jɔ jam ëtɛ̈ɛ̈n, ku lueel ɣɔn ë gulan, wɔ thöny nɔm thönydït ɣer, ke cï raan ëbɛ̈n kɛt wei në yenyin. Alueel yen, na la bɛ̈n, ke an acï kɔc yök, kɔc thii, ku kɔc dït, kɔc thou, ku jɔ kɔc luk. Na la kɔc luk, ke yen nya abï luk cï man ë luɔide. Amɛn dɛ̈t wook, acuku lueel, të jiɛɛm wok ku luelku yïn Nhialic tääu raan ë cin cuëc acie woi kɔc tääu. Ee Nhialic Yakoba në kaam de ŋɛk kënë luɔidɛn cïn e luöi, yen ka yen en tääu. Ë kuöndɛn jɔt en en, kööl wään go en wëi ke jɔt pan akïm yen ke leer en en, acie wɔ be bɛ tääu në ëköölë. Yen acï Nhialic de lɔc, ka ye këde tääu cin cuëc. Wɔ jɔ lɔ̈ŋ ke cɔl duɔ̈r piɔ̈u, bï kɔc duŋ, buk ke lɛ̈k Nhialic bïk riɛl. Ku bï nyan ë jɔ wun ë Bɛ̈nydït cï jäl, bï kuande bï liep puɔr, bï ya kuan piɛth, cän diɔ̈ɔ̈r aya madhiëth. Na cï raan jäl mïth ke yic, ka ye nhiaar cän bï kuan liep dït. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ee kënë ka ye luel yen, ë kuɔn ciëën nhiaar, aluel akë ca looi, yen ka bï lu. Akɔc kaaŋ cï man ayï wɛ̈ɛ̈r, ku jɔl aa paan atïp ke kɔc. Yen abï ke thiëëc tëde ŋɛ kɔc cï ke lɔ̈ɔ̈k abac ke cie Nhialic en näk keek. Abï ke thiëëc, abï kë cï ke lɛ̈k kɔc, abï ke lueel. Ŋɛ abï luɔide, abï lueel, abï ciëër Nhialic ë kuöndäŋ. Yen ke tanda adäŋ, ŋɛ abï luɔide ciëër Nhialic ë kuöndäŋ. Ku wɔ wodhie, raan kënë yöör rin kë tam de pïïr cï man ciɛth wodhie wɔ cï ke gɔ̈r rin. Raan kënë yöör rin kë tam de pïïr acï raan acï cuat ba de mac. Cän pïïr athɛɛr ku thou athɛɛr aa ke kerou. Ke ka bɛ bï ke tëëk ye thok, të le kɔc paannhial, yïn ku ɣɛn ëkööl ë ŋɛk. Ke bɛ̈ɛ̈u kerou, na cak piɛth looi, ku cak piɛth looi, ku wɔ bï tëëk ke bam tɔ̈u Yecu Kërtho ë thok. Yecu Kërtho abï balak jɔl ayiën wun. Na ye raan cï thiɛɛi yïn bï lɔ ke yï lath pïïr athɛɛric, të ye duur thïn awël thöny dït wun alueel, yïn bï nhial jɔl atuk ku tuɔɔk nhial ku jɔku duur yenɔm. Ku thöny acï bï yök ke kɔc kën thou. Amandɛn ayeku lueel man cï wɔ ya kɔc Nhialic ŋic, wɔ cie bɛ dhiau cï ka cïn yic ŋuɔ̈th. Wɔ jɔ dhiau ke ŋicku të le raan thïn aŋicku. Yen acï raan thou, ke raan ee tëëk bam tɔ̈u Yecu Kërtho yenɔm. Ku laku jɔ lɔ ye thönydït nɔm ku jɔ duur. Ee thöny yen ë duur gurup. Gurum cï thieei, gurum cï luɔide thöl piny nɔm, ee yen ë duur ye thöny nɔm. Bï raan jɔ duur kë ye lueel lajik, lajik. Aye raan adäŋ malaika në wuɔ̈k ke dhetem, ye kënë jɔ kaar, ee kaar ke cie nyin kum rɛm ku kup acök rou, ku jie kaar rɛɛn. Yen ee kë ye cɔɔl miɛt piɔ̈u rɔt luɔi cï ŋɛk looi. Ee kë ca looi, yen ka ye wɔ ya Kërthanoi, yen ka jiɛɛm en ëmanë. Kë cuk looi, abï rin ku yök acï ke gɔ̈r kë tam de pïïric. Ku kë ca looi, abä rin kë yök acï ke gɔ̈r kë tam pïïric. Yen ke tɛ̈n mamada, Mary aye luel kul alan Mary Nyanhial. Ë kul an pɛɛi 10 ë run wään. Wok acï lik looi tënë lik de wik. Goku ja tëëk ka la kɔc paan le ke kɔc lor arëët. Ku jël luel nyuth cä luel ɛn an Nyanhial. Aluel ku acie kë yan acueek kan yen an Nyanhial, an rɔt yök ke an Nyanhial. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen kën guɔ nhiaar arëët nɔŋ en atik ku woi tëëk tëde yen. Ee raan dït ŋic Nhialic arëët. Ku jɔl a nyan kënë lual anai tök paan tï. Yen aŋic Nhialic ku aye yök kuön yom lar ke cä lɛ̈th ke ɣeek ke cï ke tääu. Cän aye ŋic, na looi man ajik luaak kɔc abï la tëë yen. Bï la miɔc thok atɔ̈u ɣöt ë raan ŋic Nhialic. Yen ë Nhialic Yakoba acï wɔ bï yen piɔ̈ɔ̈th kë ye cɔɔi ŋic. Ba ya riɔ̈ɔ̈c kërac, ku ba këpiɛth, ba ya nhiaar, ke yïn bï nɛŋ pïïr athɛɛr. Yen kɔc ke jiääm wek kɔc ke Nhialic cie raan cï thou ënë bɛ bɛ̈n enɔm. Ai wuɔɔk buk ya la kanitha. Raan cï thou acï kueerda acï guëër thok, acï Bɛ̈nydït acï lɛɛr ë thaardɛn nyic, ku wɔ kɔc cï döŋ. Akɔɔr buk kueer bɛ guëër thok, kueer bï wɔ tëëk ke wɔ la Yecu Kërtho nɔm. Kueer ë lɔ, ee kueer ë buŋ ye cɔɔi Baibol. Ë Baibol la wär këriëëc ëbën ë piny nɔm. Na cie kuɛth aba yɛndu dhiën thok thoi, cï man cï dït ë lueel, ka cïn kë kɔn ë luɔk yï kën kɔn tëëk ë Baibol yic. Ë Baibol la kɔɔr buk ya kueen ë këthiin akä, ku yen këdït tɔ̈ thïn, ee këdït bäär arëët, ee pïïr bäär. Ee kë cï thiaan, ee kë cï bol ë kuɛt, acï muɔny kɔc ŋic käŋ, ku cïkï piööc kueer käŋ döt, ku acï tääu wɔ kɔc niɔukë, kɔc ka cï piny nɔm ke yɔŋ. Ku jɔ Nhialic Yakoba, jɔ wɔ bɛ̈ɛ̈i bei, awɔ cï ya kakë mɛn, wɔ cï ya thök ë rɔŋde. Wɔ cï bɛ tɔ̈u rakɔ̈u. Na bï raan bɛ jän wɔ ku bɛ dhuk rakɔ̈u, ka cie këde Nhialic. Nhialic cï wɔ nhiaar ka cïn wɔ tuɔ̈c wënde. Bï bɛ̈n thou në nyinde yic, nyinda, nyin cïn wɔ lɛ̈k ye cɔɔc jön arɔt, bï raan aa thou, ku jɔt rot. Yecu Kërtho acï piööc ɣän ke diäk, acï piööc piny nɔm. Ku acï la piööcë piny thar, paan aa tiip ke kuac, bï kɔc aa thou ku jɔtkï röt. Na ca thou ku jɔt akï nɛŋ pïïr athɛɛr, ku acï la piööc paannhial. Yen, yïn raan tääu rɔt ë piööc apiɛth, thɛɛr ka ye thɛɛr ke Nhialic, tääu rɔt ë dhun thiin ye Yecu Kërtho lueel, ye ka cï raan bï tiit abï ɣet ënɔŋ awä, ke kën tiit kanɔm. Kueer thiin yen aka kɔɔr buk kuany yen ke kueer ë pïïr athɛɛr. Rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Yen aluel aye raan bï rin ke la yök ke liu në këtam de pïïric, raan acï cuat baat mac. Acuku jɔ nyic, ye ŋa, ye ŋa? Yen raan cï tim, acï gɔ̈r ë në wook. Ye ŋa? Yen wɔ cï lëu buk röt luɔ̈k roor, aye Nhialic luɛɛl ë, na rac ku rac, kï wël piɔ̈u, Nhialic cï kɔc jiɛc. Wël piɔ̈u ku amɔ piɔ̈u wɛl ku Bɛ̈nydït, abï wɔ lɛɛr ke ye cɔɔi pïïr athɛɛric. Arëk aye Yecu acï thɔɔr bac, bï riɛmde wäl piny në wɔɔk, ku buk liik kuɔi looi, buk kueerde cï kuanyic. Kën aye lɛ̈k wɔɔk, Nhialic cï wɔ nyuɔ̈th këriëëc ëbɛ̈n acïn kë kucku në ye Baibol yic. Yen ke cɔɔi pïïr, yen ka buk lööm. Na cï Nhialic wɔ nyuɔ̈th dhunde, wɔ cï be dhuk ciëën. Wɔ cie kuai ke dhuk ciëën riääk, ke cï man ye buk ke lueel. Wɔ kuai ke gäm ë luäŋ de tiëp. Kë ye cɔɔi tiëp de ŋɛk, aye ŋɛk luɔ̈i yen. Ee kë ye looi ku kë ya looi, yen ka bän pïïr athɛɛr yök. Ka ke ka ka buk ke lööm mɛn. Wok bï kë cɔl athiɛɛi yen ka kɔɔr buk lööm. Ku jɔl a raan cï luɔide looi acï thöl. Ke kueer ben tëëk, ee kueer ë kë looi ŋɛk ke lɔ pïïr athɛɛric. Nhialic Yakoba aye wɔ cɔl wɔdhie, buk këpiɛth aa looi, yen ka bï wɔ pïïr yök. Ku jiëc ku bï rin ku acie yök ke këtan pïïric, ke dhiën ë piɔ̈u. Ba pïïr abac kï cï thou, ku ba pïïr abac kï acï thou, ka cïn kë thou Yecu Kërtho. Yen, yoku la kanitha kɔckuɔ. Wɔ kuc kööl, kööl bï Bɛ̈nydït bɛ̈n acuk ŋic, ku na yeku la kanitha, buku ya la piŋ, ë ka yeku ŋic, na la Bɛ̈nyda bɛ̈n, ku ye wɔ yök ku wɔ ye dɔɔr ë thaa thok ëbën, ë ka cï wɔ bï waan. Ku na yeku wär Nhialic piŋ, ku ŋot kë wɔ cï man wään, ke wɔ ŋot kë wɔ cï wɔ kën ke dhiëëth. Wɔ cï ke dhiëëth ë buŋ. Buŋ ee kë cï thiaan, na ye jɔ mony kuɛt ku jɔ tääu wook arëk, wɔ jɔ piɔ̈ɔ̈th miɛt wudï. Kuany ŋic käŋ ku acï dɔɔc piëëc, ku jɔ bɛ tääu wɔ, wɔ kɔc rɛɛc kë, kɔc dït ke bɔ̈ bei dhiën piɔ̈u, cï man ë wɔɔk aye nyuɔɔth lueel wut Pacɔ̈k. Aye lueel buŋ dɛ̈t ku lueel yen, wɔ käk abï ke bei wëlic, ku në jur cï bɛ̈n, ku në thok cï bɛ̈n ë dhiën piɔ̈uic. Ke wɔ ka cï piny nɔm ke muɔɔr, awɔ cï maar, acïn kën wɔ riŋ ke wɔ lɔ thïn. Na cï Nhialic Yakoba cï wɔ nhiaar, abï wɔ nyuɔ̈th kë ye cɔɔi wɛ̈tde, ke yen yeku dhil ë kuany, buku tëëk Yecu nɔm, ku Yecu abï wɔ liep bap. Paan tɔ̈ paan nhial alɔ ka cie paan ë raan kɔn ŋäŋ. Acïn bam ë thiök, ee paan ë ɣɛɛr aya, agut ë kööldä. Yen kë buku lööm, looi këpiɛth bï gɔ̈ɔ̈r rin kë tam pïïric. Ku ɣɛn am këpiɛth looi, bä gɔ̈ɔ̈r rin kë tam pïïric. Na thiëc an, ee raan nhial, ka luɛl an, raan nhial. Cän an cï yom nɔm. Aya ŋuɔ̈th pïïr athɛɛr aba yök, ku aye ŋuɔ̈th pïïr athɛɛr aba yök. Wɔ bï kɔ̈ɔ̈c tɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Lɛ̈ŋku, Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Ee yïn tök abiök thou, buŋduɔ̈n ca wɛ̈n wok Nhialic Yakoba, cɔl muk kun ë cin kuɔk ëdhiɛ, Bɛ̈nydït ë nuɔm en ke dhöl bï wɔ tek, ku wɔ lɔ nɔŋ yïn. Ye wɔ jɔ̈ɔ̈c ku ye wɔ daap dhölu, buk kɔ̈ɔ̈c yïn nɔm, agut bï wɔ lɔ ye këdam ë lueel yic Bɛ̈nydït, ku ayeku ŋɔ̈ɔ̈th wɔ cï ke gɔ̈r rin kedhie, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Yɔ̈ɔ̈k röör caar, bɛ̈ɛ̈r wun ya jal raan bï ka Yecu Bɛ̈ny, ke wɔ kony në piɔ̈u la yum lɛɛr. Yecu Bɛ̈ny ë gɔ̈k në wɔ, ku gum në wɔ, wɔ ë gɔ̈k në wɔ, ku gum në wɔ, guɔm cïn gum acuk ye lëu në luɔi. Raan ë gäm wël dhiɔp bï yen aliɛl. Raan ë gäm wël dhiɔp bï yen aliɛl. Kï däŋ nhial ë pïïr cï luɔi në tɔ̈. Yecu Bɛ̈ny ë kën wɔ, ku gum në wɔ, wɔ malaya kën wɔ, ku gum në wɔ, guɔm cïn gum acuk ye lëu në luɔi. Kɔn bä bɛ̈n wɔ bï rëër wɔ Yecu Bɛ̈ny, wɔ bï rëër wɔ yen athɛɛr. Yecu Bɛ̈ny ë gɔ̈k. ba yök pan yen ë cam në miëth ë Bɛ̈nydït. Döör ajënɛɛrë, anë we yök we yen ë dɛn në piɔ̈u de pïïr. Anë ba yök pan yen ë cam në miëth ë Bɛ̈nydït. Döör ajënɛɛrë, anë we yök we yen ë dɛn në piɔ̈u de pïïr. Anë ba yök pan yen ë cam në miëth ë Bɛ̈nydït. Döör ajënɛɛrë, anë we yök we yen ë dɛn në piɔ̈u de pïïr. Anë ba yök pan yen ë cam në miëth ë Bɛ̈nydït. Döör ajënɛɛrë, anë we yök we yen ë dɛn në piɔ̈u de pïïr. Anë ba yök pan yen ë cam në miëth ë Bɛ̈nydït. Cï man ë thɔn ë lɛc kenë wɛ̈ɛ̈r ë den. We cia kɔɔr yïn Yecu Kërtho. Cï man ë thɔn ë lɛc kenë wɛ̈ɛ̈r ë den. Anë wɛ̈ɛ̈r yök. Wɛ̈ɛ̈r ë den në piɔ̈u de pïïr. Anë ba yök pan yen ë cam në miëth ë Bɛ̈nydït. Wɛ̈ɛ̈r Baba. Döör ajënɛɛrë, anë wɛ̈ɛ̈r yök wɛ̈ɛ̈r yen ë den në piɔ̈u de pïïr. Anë ba yök pan yen ë cam në miëth ë Bɛ̈nydït. Wɛ̈ɛ̈r Mama. Döör ajënɛɛrë, anë wɛ̈ɛ̈r yök wɛ̈ɛ̈r yen ë den në piɔ̈u de pïïr. Anë ba yök pan yen ë cam në miëth ë Bɛ̈nydït. Wɛ̈ɛ̈r wan ma. Döör ajënɛɛrë, anë wɛ̈ɛ̈r yök wɛ̈ɛ̈r yen ë den në piɔ̈u de pïïr. Anë ba yök pan yen ë cam në miëth ë Bɛ̈nydït. Wɛ̈ɛ̈r nyankäi. Döör ajënɛɛrë, anë wɛ̈ɛ̈r yök wɛ̈ɛ̈r yen ë den në piɔ̈u de pïïr. Anë ba yök pan yen ë cam në miëth ë Bɛ̈nydït. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Wa cï yï lɛc cïn Yecu Kërtho. Yen cuk lɛc Bɛ̈nydït de paan nhial ya juëër Nhialic de rɛm. Ee käk aa ke kuc keek wok ke tɔ̈ piny de cuɔl. Ku na ca wo liu ɣɛɛrdïtdun gäi, Nhialic de athiɛɛi ke wo nɔŋ mät, kenë nyan awundu Meri ye köölë. Ee luɔi de kënë ye köölë Nhialic de athiɛɛi ruai wo yen Bɛ̈nydït. Aca lueel, ku na dhiau ke we yak dhiau wedhie, ku na miɛt ke piɔ̈th ke we piɔ̈th ayum wedhie. Yen wɔ ya koor amuɔl apiɔ̈th yum, wo cï nyan awundu acuk ruai, thiɛɛi ke käk, bïn ke luɔi looi cï man de ka ke maikë, ku yïn buk leec. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Ee yen wo cï bɛ̈n tëde thök ke wo ye kɔc ke kanitha, wo cï lɔ̈ŋda cuk looi, bï jɔ bɛ̈n athaardun, ke wo ye kɔc ke jam. Na la thaar de jamdun thök, ke lɔ̈ŋ abuk bɛ jɔ guur ë thööcë. Ba raan dït tïŋ cuk welcome, cuk leec bɛ̈n cïn bɛ̈n. Rinki aa raan cï lɔ̈ŋ ɣɔn raan cɔl Tabitha Yäduan. Kanitha lui tënë manë, ee kanitha de Santa Barnaba. Atɔ̈u kenë kɔc ke Rajab Diocese, yen ke të tɔ̈u wo thïn kakënë. We cuk ke leec, we bï jɔl a tueŋ luɔidun, rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Amen. Raan tɔ̈ ë Mayen ke tɔ̈. Ku na në kɔc tɔ̈, ka cie Mayen lëu bï jam. Të tɔ̈ Makër, wala tɔ̈ Mabiöör, ke raan töŋ kek en ka lëu bï jam. But man cïn ë raan dït tɔ̈, ke raan dït bä Frank, bï Mayen bï dhil force, bï Mayen bï jam. Luaŋ kë bï lueel baŋ de family. Ka uncle yïn ba cɔɔl, luaŋ kë thiin ba bï lɛ kɔc cï ke nïïm kuɔ̈t. Wek kanitha, wek cak leec wedhie, kɔc cï bɛ̈n thïn. Wek cak leec wek kɔc cï bɛ̈n thïn wedhie. Wek Adol, ku yak kɔc ke mama, ku wek nɛ̈r cï wek cak leec wedhie, bɛ̈n cï we bɛ̈n. Acïn dït ba lueel, kë loi kut tënë acie jam, na thaa ë jam, ku thaa cie thaa jam, ee thaa lɛɛc. Cïn mama cïn we cɔɔl, lueel bäkä. Thaa de thök. Thaa den cï thök, en ke raan töŋ cï döŋ në lɔŋ paanden, të dït e thïn. Ku en ke raan töŋ cï döŋ ya, të cïn e thiëk thïn. Naŋ kɔc malënë ya, lɔŋ malënë tök kenë keek, yen ke raan töŋ cï döŋ. So yen ë lɔnda cï looi, yen ke raan töŋ cï döŋ në piny nɔm. në kuande yic ëbɛ̈n, ye kuan ë kaar, wala ye kuan ë paanden, wala ye kuan ë malën, wala ye kuan ë paanden. Aya yöö piɔ̈u miɛt kë cï looi piny nɔm, ku yen ka cï wek guëër. Kë yan lueel acïn kë ba lueel, ë alɛɛc yen ke ba dhuk week në rin ke pan Kuaraŋ, ku rin ke Adöl, ku rin ke Baidït, ku Manydeŋ, ke ɣɛn Mayen Agäu, ku ɣɛn mɛn dït në Mayen Ajak. Aŋakuɛth abï këden lueel alë, ku Adöl abï jam. Kɔc ke tök kën yen. Kë yan lueel acïn ba lueel, din cïn wɔ dhiëëth, diäk ë päär ku ŋuan ë döŋ. Ŋuan cï döŋ dhuɔ̈k kerou ku nyïïr kerou. Mïthken aliu atɔ̈. Ku na ye yen kë cï lueel, cï adek lueel raan cï dït diamond, yen ke ya nyin, yen ke wɛ̈ɛ̈t nɔŋ wɛ̈ɛ̈tden ye waan. Ku wɛ̈ɛ̈tden ye cï waan abï jäl ba bï lueel thaar dɛ̈ ben wɔ nïm kɔ̈r wedhie. Ku yen ke alɛɛc yen lë ba dhuɔ̈k ken, ku ka lë ba dhuɔ̈k wek wedhie ba nyic. Kënë ruai ruɛk wa yen, ku na cï kɔc ke jäl bɛ̈n miɛt thaar dɛ̈, ku wɔ wɔ nïm ba kuɔɔt në run kɔ̈k. Në ŋö mïth aliu, ku na cï mïth bɛ̈n miɛt ke wɛ̈ɛ̈r ë cï waan dek ë le yen, bï ke lɛ̈k ke mïth. Man yen ke lë ba lɛ̈k wek alɛɛc yen ke dhuɔ̈k wedhie wek kɔc cï guëër, yak dhïth, yak kaar, yak mɛ̈ɛ̈th, yak kɔc diëër, yak mïth. Ke alɛɛc ke dhuɔ̈k wek wedhie në rin ke panda ku rin ke panden. Man yen ke wɛ̈tdiɛ̈ ke lë ba lueel. Ku jam ɛn an jam rin ke pan Kuaraŋ, acan acïn Kuaraŋ tɔ̈. Kuaraŋ atɔ̈ tëmec, agut cï pan Agäu, aŋoot ë nɔŋ kɔc tɔ̈ tëmec. Man yen ku ŋic cök kɔc ken tɔ̈ aɣeer, alɛc abï gam ya tɔ̈u cïn ë tɔ̈u, në kë cï gam në piɔ̈nden ku në dhiënden. Ku kɔc kä ya, aa kɔc ke kuande yic, ku akɔɔr bï tɔ̈ thaar dɛ̈. Yen ke kar ba lueel kënë. Në shukran. Kënë ë dhaman dhiu, ke dhaman ben kɔc leec kɔc cï bɛ̈n, bï yïn bï kööl nyin dhiën mamadu. Kë bï rɔt looi mɛn, ë Gërëm Akër ka ba cɔɔl, na lɔŋ të cïn e lë biograph ë Dindït, ke bï lɛ̈k kɔc ë Dindït ë dhïn na cï laŋ run kedë, lɔŋ mïth kedë, ka bï Gërëm Akër bï lɛ̈k kɔc. Alë ka bï nɛ̈rken, abï ba bï kony alë lɔŋ en të cï rɔt wuɔ̈c. Ee yen, we cä ke bɛ muɔ̈th, we kɔc kuɔn cï bɛ̈n, go ya kɔc kanitha, ku jɔl a kɔc kuɔn ya Döör, ku jɔl a panɛɛrda yen ya Aŋakuei. We cuk leec ë bɛ̈n cïn we bɛ̈n. Wɔk, before bɛ̈n gɔl tueŋ, abï rin cï kɔn lueel ɛn ke cɔl Gërëm, Gërëm Akër, Makër Deŋ. Deŋ Kuaraŋ kek aa rin cï aka. Yen kë bɛ̈n jam tënë, ë biography. Ë biography, ɔ pïïr cïn kɔk kɔc cïn pïïr. Ë kënë cï uncle Mɛn lueel. Yen kë kɔk töŋ dɛn tɔ̈, ku ye paan Kuaraŋ ëbɛ̈n. Kɔc kuɔn kɔ̈k adɔc jäl, ku yen ke cï döŋ kënë wɔɔk ke kɔk töŋ dɛn kënë wɔɔk. Aman aya woi wɔɔk, wɔ ye cïn kɔk dɛn de ber bɛ tɔ̈. So kënë töŋ tök kënë wɔɔk kënë. Ɛn bï jäl lɔ pïïr de yic. Kɔk dït ë cɔl Mary dït Mɛn Ajak ke ka rin ke. Ë dhiëth ë pɛɛi nïn 1, pɛɛi 1, 1930, yen ke dhiëth yen. Ë yur run ke, ka run ke 44, ke ka run ken cï ke looi. Ke ka run ken cï ke looi piny nɔm kënë. Të dhiëth yen thïn, ë të ye cɔl Aŋakuei, yen ke dhiëth yen. Yen ë nɔŋ mïth ke dhorou. Mïth ke dhorou, acïn diäk ë lɔ ke lɔ, ku ŋuan ke tɔ̈. Anɔŋ nyïïr ke rou, ku wät ke rou ke ka tɔ̈. Yen anɔŋ mïth ke mïthke, ku mïth mïthke acä ke piŋ, kɔ̈k atɔ̈ biic, kɔ̈k atɔ̈ America, kɔ̈k atɔ̈ Australia, ku jɔl ake tɔ̈ baai tënë. Mïth tɔ̈ baai tënë, aa mïth ka Col, ku jɔl aa mïth ke Mayɔm, ku jɔl aa mïth kɔ̈k ke Mayen, kek atɔ̈ baai tënë, lakin kɔ̈k kɔ̈k atɔ̈ biic, mïth ka Nai atɔ̈ biic, kën mïth kɔ̈k ke Mayen, kek aa mïth ke kä. Yen kën aken, Tuany në kënë ke cɔl dhiöp, can de cïn dhiɔp. Ku wɔ wadhie wɔ kɔc, ku ca dïr, ke yïn bï dhil, raan ëbɛ̈n bï dhil thou. So ke cɔl natural death kënë kën, acïn tuany në kën. Yen ë thou ë pɛɛi nïn 27, pɛɛi 6, 2022, thaa 5 yen ke thou en. Wɔk, ke wɔ ye kɔc Kuaraŋ, kɔc kɔ̈kdɛn ë wɔ nyiɛc ciëëŋ, ku wɔk wɔ mit piɔ̈ɔ̈th. Can raan töŋ cï kɔn thiɔ̈k ɣɔn tɔŋ wɔk ë Kuaraŋ, ku dït ë ruɔ̈n ke ɣɔn, ku Kuaraŋ acï ke thöl deer. Tɛ̈dë wäär ban Jiëëŋ, tɛ̈dë cuŋ ë cu bul diëër. Ë life de ke jäl celebrate, acie bɛ ya dhiu. Ë pïïrden cïn pïïr piny nɔm, yen ka yen kɔc piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku door cï man cïn we bɛ̈n. Ë lɔŋdiɛ̈ kɛn ë Gäräŋ, ku we ye diäär ka dööl ëbɛ̈n, ku jɔl a kamaan kuɔn, we ca ke leec arëët. Yïn wäär looi kënë rɔt yom tënin, agut ëkööl, we kën jäl baai, kënë aya lɛɛcduɔ̈n. Ke caŋduɔ̈n ya wëi röt thii, we ca ke leec, lon piɛth ca looi. Can ke cɔl thuɔɔu, ku yï wan ëtök yïn piɔ̈u dhiëëu, we cï kɔ̈c wën wɔɔk, kënë acan we leec. Ke caŋduɔ̈n ya wëi nɛ̈rkuɔ, we ca ke leec ya bɛ̈n cïn we bɛ̈n, ku tɔ̈ cïn we tɔ̈ wën wɔɔk. Announcement thiin ba lueel, ee ke cɔl muɔ̈r nïm. Acïn nïm buk ke guɔ muut ëmën. Nïm abuk ke jal muut miäk kɔc cï jäl bɛ̈n ëbɛ̈n, cïn mïth ka naai ëbɛ̈n, mïth Mayen, ku jɔl a kɔc tɔ̈ baai tënë ëbɛ̈n, ka abuk ke jal muut nïm. So announcement thiin ke ke kar ba lueel, we ca ke leec. Ee yen, shukran Gäräŋ. Wek kɔckuɔ, kë kaar ba lueel tënë taban wɔɔk, ku wɔ ya dööl, wɔ lɔŋ section, lɔŋ ba lɔŋ, ba lɔŋ ba lɔŋ. Ku wɔ ye kɔc kuɔt. Kɔc kuɔt, lɔŋ mïth ke kua wec bɛ̈i. Raan dït tɔ̈ ë kɔc ku jɔl a Lalik, ke ka kɔc dït kuɔn. So na lɔŋ cï rɔt looi ba lɔŋda, ka yïn cï Kuaraŋ, wala Lalik ke ka kɔc dït kuɔn, ku jɔl a Mayen. So na ye kër Mayen cï manë, ke ka lueel ambassador, yïn bï jam baŋda ke wɔ ye ba lɔŋ, lɔŋ cï riääk thïn. Ku buk jäl bï cööt baden bï jäl lɔŋ. Lalik. Eh? Ee, yïn ca guɔ cɔɔl, Lalik abɛ̈n, bɛ̈n daai. Fa, fadhal. An koor röt cuɔ̈ɔ̈ny, an ë dur kör microphone. We cak muɔ̈th kanitha, ku mïthëkuɔn, kackuɔn ë diäär, kɔc röör, we cak muɔ̈th rin ke diäär. Ee celebration. Awa lëu bï lueel ke lɔ̈ŋ, jäl dïndït. Ye man në cïn kɔc tueŋ lueel, paan kɔc Kuaraŋ Gäräŋ, yen ke raan nyiɛɛi, ke ye raan dït acï döŋ. Can Deŋ ku diäärke aliu. Athiu kenë tiŋde aliu, ajäl. Yär Agup ajäl. Ku jɔl Agääu, Agääu ke kɔn jäl ë kɔ̈k. So, yen ke raan dït dɛn cï döŋ, ke raan töŋ kɔŋ wën adöl ka cie many de thok. Ku lɔ, ku nɔŋ akököl ken ke ye ke cïïr wäär pïïr en. Kakë cieŋ, ake tɔ̈ ke ye ke cïïr. Jäl raan cït kënë, ku ke ŋoot ke piɛth nɔm ëköölën, ë nɔŋ ke ye kuɔny të pïïr en. Ku acï raan piɛth thonde aliu. Ca dhiɔp, wala yï mɛn cïn kë ca guɔ lëu, ke thondu arac. So, aya lueel ku luɛl awɔɔk, wɔ dhiu dïndït. Kë ba lueel ke, paan Kuaraŋ, Kuaraŋ Gäräŋ, can ke kɔn ca ke kueen alɛɛc. Agääu Kuaraŋ, ë thou ku wɔ ye mïth nyic käŋ. Ku ke në ken, ee kë thöny kën kër baai. Yïn cɔl Macar acie ba lueth ŋäc töör de we, ke kër athel na, Deŋ Naai, yen ke në ken. Athel, Athiu, ŋadï, yes, Agääu, ku jɔl Nhial Jila, aa kɔc nyiɛc ke cï kër athel acï ke nɔm. Athel wek kɔckuɔ, yen ke kɔn Anyanya, can Anyanya ɣɔn tɔ̈ ɣön thɛɛr baai, kɔc aa ke nɔŋ Anyanya den, nɔŋ kɔc ke Anyanya den. So jur aa ke nɔŋ këden, Bahr Ghazal nɔŋ këden, yen ke muk Anyanya lɔŋ Bor. Na ɣɔn ka cï kɔckuɔ cï bï nɔm. Ku kï në yen ë kuany, ë toor ka ke lëk kuany cök toor cï ke bɛ bï ɣaac, go nɔm. Kënë yen ka cïn agääu bï dui. Jɔl nhial jila, na wën den cɔl nhial tɔ̈ tënë wei yök ajɔ dui. Awun akën bɛ̈n ke wënde. Jɔl abï duɔ̈ɔ̈t tim kɔ̈u ke kuath athel, go duɔ̈ɔ̈t tim kɔ̈u bï jäl a jur ke kuany yen. Ku agääu abï dui, agääu abï dui arëtic, ba gääu bï aŋɔk riɛm. Kënë, yen ka cä gääu cï bï nɔ̈k, ee kër baai, yen ke le rëët. Na ɣɔn jiël, ke paan Kuaraŋ Gäräŋ, acie nyin bï tiɛɛŋ. Abï rëër arëtic kën mɛnh, kën mïth, ke manhden, ke kɔn nhiac akë kueen. Rëër piɛth. Na ɣɔn tɛ̈ɛ̈u yï mɛɛn thukul yic, ka rëër bï ye kɔc nɔ̈k tɛ̈ɛ̈n. So acän cï bï lɔ ŋeer ku bï luel ake acän agääu ë mony Anyanya, mɛɛn akën bï cä rin ke wun aye cɔl mɛɛn Deŋ. Ë cɔl nɔ̈, ë Deŋ Kuaraŋ. Ë bï cä mɛɛn Deŋ. Acän bï rin bï ke waac, cïn kë be yök thukul yic. Mɛɛn ajɔl tɛ̈r cï rin ke ja waar mën. Ee kënë ayök ë cieŋ piɛth. Ënɔ raan cï jäl bï lɔ̈ŋ en, yen mïthke bï ke lɔ̈ŋ en. Acï Nhialic ke kuɔny, bï mïth ka gääu, bï ke cɔk pïïr kɔ̈k ke cï döŋ ë thaŋ. Na wën cï bï thou ke ka gääu piɛc thou la duɔ̈k ke nyiɛɛi. An cï nɔm jam määr yen yïn mɛɛn. Yen ka. Ë nyiɛɛi ɣɔn. So, alɛc ɛn kɔc Kuaraŋ arëtic, në kë cï luɔi. Ku wec ja döŋ man ke woi wäär yic kɔc yïn mɛɛn, ke woi mïth. Piny ee ke waan, kɔc ɣɔn cï ɣɛn, ë thaŋ ɣɔn dhiëth ɛn man tɔ̈ ɛn, cï raan töŋ tɔ̈. Raan tök rïr tɔ̈ liu. So wek kɔc mïth piny aye waan, lakin akököl aye ke piŋ ke cït ke ciɛɛr. Ba bɛ lɔ kiir kööl. Yen alɛc dïr, ku acïn kë lëu bï thɔ̈n wek, wek kɔc Kuaraŋ. Ba cieŋ cïr kɔc wa, këdï, kër kɔc dïr. Cieŋ wäär kɔc dïr, ba lɔ kuany. Bï kɔc röt aa ŋïn, bï kɔc ë kuat. Acan acïn raan lëu këde yï tök rin cak nɔŋ Juba ke adönydu. In terms of money, wala ye ɣɔk. Ke yïn cï cieŋ acï lëu yï tök rin. Yïn kɔɔr raan dɛ yï kɔ̈k. Kë lɛ ba lueel yadë, kë cɔl thuɔɔu arac. Cɔl thuɔɔu arac. Cän ë yï jɔt kɔc cï man dïn dït acuk ber ba ŋïn go thök, wɔ ka bë la yök piny. Kë lɔ̈k tuɔl thïn, ë ɣɔ̈ɔ̈r baai lɔ̈k yök. Yïn cï a jäl ke yï kuɔny ku jɔl a guɔ̈pdu aliu. Yïn cï a jäl. So na ca jäl ke ɣɔ̈ɔ̈r na ye tik jäl, ke baai wɛɛr, baai wɛɛr. Nyan ke ye jäl nyin wäär, atiɛk räŋ anyiɛth, nyan kën yen ke paande cï bï la dɔm. Paan atiɛk akën ba bï, akën bï tɔ̈. Mïth ke abï, akë bï tëë abï nɔŋ raan lɔ kën akuɔl räŋ, ku kɔc rɛ̈ɛ̈r kën kɔc kɔ̈k abën ke jäl thiaak. Ë rɛc bï tik bï jäl kën. Yen ke caŋ dek cï moc cï jäl. Ke tik alök döŋ ɣɔ̈ɔ̈ric. Yom cie tïï wäär yal de thok, ee lɔ̈k yök. Kë rɛɛc cie tïï yal de thok, ye raan ye riɔ̈ɔ̈c ë mony, ye raan ye ŋeeny yen, ke ka kedhie abï lɔ̈k tïï. Ye kë rɛɛc de rok, bä rok kï, ke ka cïn kë gël en. Lakin acï abɛ̈n we diäär, ke kɔc aake piɔ̈ɔ̈th riit. Wäthɛɛr ë tɔŋ, bɛ̈ɛ̈c juëc aa riääk. Lakin kɔc cɔk kɔc kääc ëköölë, aa wek we diäär. Mïth cak lɔ̈k piɔ̈ɔ̈c ke wärken cï liu, anɔŋ kë kony ke Junub man, ku ka juëc ku ayï Kuɔl Manyaŋ, yen ye Kuɔl Keth tɔŋ ɣok. Aye dɔc të lueel, alueel ke tik yen ke mukɛn. Ë wɛ̈ɛ̈cdɛn cɔl Keth Kuaraŋ aye lueel yen ke mukɛn, lan Manyaŋ. Ë thou ke nɔŋ run ke bɛ̈r Kuɔl. Ku yen ke caŋ kɔc ŋuɛ̈n tɔ̈ tɔ̈ akuma yic. Yen ke yak lëu ë diäär kɔ̈k, ku raan de lëu nɔŋ kë yak kuɔny. So na cï rɛɛc abɛ̈n ke raan ye piɔ̈u riit. Ku në ŋö cak lueel, ke päl, päl Nhialic. Yen ke caŋ de adiɛk bï kɔc aa diɛɛr bɛ̈i, yen kɔc ke jäl thïn. Bï ŋɛk bï aa diɛɛr, paan cïn raan cïn jäl thïn. Na ye kɔc lɔ̈ŋ, ke ke ye lueel raan të yen Nhialic ka cïn thok, lakin kë luɛɛl acie kë lëu bï rɔt lueel. Bï raan tɔ̈ cï lɔ piny, bï bɛ pääc ku bï kakë bï ŋïn, ciɛth kë yïdë, acïn raan bɛ lɔ dhuɔ̈k, aliu. So kë lëu bï dhuɔ̈k röt, raan töŋ cï döŋ, ë ciɛ̈t këdï cï Nhialic ë jɔt. Bï jäl a jɔt, ke cï lɔ cï run kë diɛn dït, run nhiac cï ke lueel, ke cï ke waan. Ke ka bï kɔc ke dhiëth keek, ku kɔc ke ŋïn keek, abï keek, acï kek aa kuɛɛŋ. So ŋa ë nɔŋ cinke ku ke nɔŋ leike. Kënë, yen diëk bï Nhialic aa lɔ̈ŋ, bï thuɔɔu, bï ciɛɛr rɔt looi, ke kɔc kor. Yï tik, yï moc, ke thuɔɔu bï aa lɔ̈ŋ bï mɛi. Kë lëu ba lueel we panda, cieŋda acï kor bï lɔ piɛth. Cieŋda acï lɔ piɛth yïn cï wek. Na cï lɔ piɛth, ku yïn ke bɛ̈nyda, ka kɔn nɔŋ kööl yïn kɔc bɛ cɔɔl. Nɔŋ kööl yïn kɔc bɛ cɔɔl, bï kɔc bɛ nyuc, kɔc bï nïïm that. Wun thïtëëtë, man wali, wɔ ka cïn raan kɔc cï döŋ ya mïth, aa kɔc röt thïn. Ku kɔc röt thïn, adu alë ba ke gɔ̈ɔ̈r raan kën bɛ̈n. Ye raan cie Gäräŋ Makër Deŋ Kuäräŋ ŋïn ka ke yiic. Ma Gäräŋ, ë raan dïk bï leec. Acïn kë raan döl ye looi, ye kë nɔŋ piath, ye kë nɔŋ rɛɛc, ke Gäräŋ Makër tɔ̈. Na cï rɛɛc de cï bɛ̈n cie kööl, ka dïk bï guɛɛr kɔ̈u. So yïn mɛnh Adöl adïk ba lueth, yïn raan de ba lueth, mɛnh kën bɛ̈n. Ku ke wäär yïn gɔl, adïk bï guɛɛr kɔ̈u. Kën yïn col, adïk, ba kɔc ba ɛn thɔ̈ɔ̈r. Cieŋ, bï rɔt cɔk piny. Can nɔŋ ka juëc cak ŋën ke nɔn. Wala ɛn bɛ̈n bï, ca bï yök baai la jɔŋ. Ɛn, ë dï jam arëtic, lakin adïk bï raan jäl a jam ɣɔn yiic kööldä. Rɛɛtde, an, guɔ bï jäl ku kuɔckë, ca nyic ba jäl na. Na la jäl, ke yen ka kën guɔ jäl, ka lëu ba dhiɛc ke, na nɔŋ kë kɔɔr ɛn, ka lëu ba dhiɛc ke ɛn jäl. Ɛn bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, we cak leec we kɔc ëbɛ̈n, Nhialic abï we dhuɔ̈k ɣɔn kuɔn bï we keek, ku wɔ bï dhiɛc ke wɔ ber bɛ rɔm në piath ku cie rɛɛc cie kënë. Ɛn bï thok thok. Ee yen, shukran, Ambassador. Wël piath cak lɛ̈k wɔk. Kɔ̈k ke kuc kek aa cak lueel acuk ke piŋ. Yɔŋ ë mɛth, agau. Cuk piŋ. Bï wɔ la thïn mɛn wɔ bï raan nɔm kɔɔr bï dɔl. Wɔ bï jɔɔk wɛ̈t. Ka Uncle Paul. Tafadhal. Wut Adöl, we cak bɛ muɔ̈th. We cak bɛ muɔ̈th në kɔ̈c cï we kɔ̈ɔ̈c në rɛ̈ɛ̈c yiic. Ayo, na cie na raan töŋ Adöl yiic, wek acie en këdït, we cï bɛ̈n wedhie. Në lɔ̈ŋda ke wɔ ya Aŋakuei tënë, anɔŋ këdït acä Aŋakuei jɔt. Yen ka yï wɔ bɛ̈n ke wɔ la rëu rëu la nɔŋ këdït cï ke jɔt ke Pancol. Kë ba lueel, acïn këdït lueel ëköölë. Wɔ ke bɔ̈ can buk bï gäi në kërɛɛc cï rɔt looi wɔ në week. Ku nïn ke dït, anïn cï lɔ, ku ke ciɛ̈t të ye tɔ̈ kenë kɔc. Ku na cï Nhialic looi ya, ke Nhialic acie duut cin, acï lööm cï man yen kɔc kɔ̈k lööm. Akën kuɔ̈c thou, ë ka thiik ë wään. Paan ma cie wët thiik Mayɔm cak ŋën tënë kööl wäär. Ka thiik agääu, ku ka mec. Ye raan adäŋ cï kuɔ̈c thou kënë, ë kɔ̈th ka cï ke waan piny nɔm. Run acï ke lueel, aya lueel ke run ke. Bol yen ke lɔ ke ye kɔ̈u. Ku ayen Ajaŋ Deŋ wäär thou tënë, aye rem. Ku runken wäär cï ke lueel ayen kek aa ka cä ke lueel ëköölë. Tekdït acäk looi apiɛth. Acïn këdït buk ya lueel. Bɛ̈nyda Agueŋ Makuei atɔ̈, ku ke nɔŋ këdït la wai yen ë gäu ween, këdït la wai, ke bï yen Bor, ake të cï we lɛ̈k wɛ̈ɛ̈r tënë ya të cï jam. Ku ka cïn këdäŋ na ta, ke ɣɛn jam. Kënë duɔ̈ɔ̈r piɔ̈u. Ku ka yan we leec wedhie, mɛn ë dït, raan ë duɔ̈ɔ̈r alɛɛc, pan ë duɔ̈n të wën. Wën cï riääk bɛ̈n, Aŋakuei, kën nyin bï tiit në kɔc ke paanduɔ̈n. Acakï jɔt, ka cakï laar të pïïr ke manë. Yen ke cöŋduɔ̈n. Wa tɔ̈ gäu, tɔ̈ ŋadï ënë, kenë wɔɔk tënë. Ë cool kenë wɔɔk. Mayɔm manë. Ë rɔt do cï muɔny Aŋakuei, ke cie muɔny Adöl. Pa mïth ke Nyandït, riɛt wepiɔ̈th. Riɛt wepiɔ̈th ku ka thiikä. Riɛt wepiɔ̈th. Tiŋ Agäu aca ŋën kööl wäär yic tɔ̈ɔ̈r, kööl wäär yen ë bï daai dït tëtï. Tiŋ Mayɔm. Tiŋ Agäu. Oh, tiŋ Mayɔm. Tiŋ Mayɔm. Tiŋ Mayɔm ku wäär. Tiŋ Mayɔm. Tiŋ Mayɔm. Yic tɔ̈ɔ̈r arëët. Pa na tɔ̈ tɛ̈n ku cï rɛɛc bɛ̈n, acï raan cï jäl, kë yï riɛt rɔt piny, bär nyinde yic, bär nyinde yic. Ë mïth thii wäär ca ŋën riɛt rɔt piny, acän bï nïïm dɔc määr koninden. Ake yï koninden, ake yek bɛ̈i ke lɔ̈m wäär. Ake cïk nyic arëët, ke yï nyan thiinë, ë dhiau arëët wäär. Pa rit piɔ̈u. Ya yök kek a wël cie wël wut Adöl. Bu wɔ piɔ̈u, bu bï tɔ̈ ke wɔ thuc. Në kë cï rɔt looi yen ke bï wɔ, ku bu bï tääu piny cï man cï lɔ piny. We ca leec, rin ke Nhialic. Ee yen, raan ba cɔɔl, adhindït aba cɔɔl bï laŋ kë thiinden bï lueel, ku buk jäl adhuk Adöl. Ɣɛn acɔl Adhil Ajak. Nyandït Mayɛn Ajak. Ë nyankäi. Cɔl Ajak Mayɛn Ajak, ŋäk mɛnhkënë. Thou ku cï bɛ̈n, kakë piɔ̈th duut. Man ë wën ë kë lɔ mɛnhde dhil amär America. Tiŋdïn cɔl Akec tɔ̈ kënë wɔɔk. Cï wɔ dhiau arëët, ŋɛk dhiau roŋde, Mayɛn ë liu. Kë bä yɛn ëmën an kat an bec, ku raan bï rɔt dhiɛl. An dɔ̈, ba lɔŋ tïc cï bɛ̈n. An bä jɔ path an kɔ̈r piny. Ee cuɔl ke kum. Cän paan ë dɔc riääk, kɔc aa dɔc määr thïn. Man wäär thou aluɔ̈ŋ ënë liu ya, në cï kor ɣöt tɛm wei. Nyandït aluel ka bï wäär. Bɛ̈n nyan ë Bol wäär bï en Madiŋ. Ku lek abï ke tɔ̈ piny, wak ke loi lɔ̈ŋ ke tɔ̈ piny. Akë bï rɔt looi, wek ke buk ke bï duut piɔ̈ɔ̈th, ku Adöl. Mïth nyankäi, mïth thiëëc kɛn kë döŋ ke cin. Man ë wën ë riääk, man ajɔ mɛnhdït rɔt löny America. Ee kënë dhïn piɔ̈u arëët. Wek ca ke leec wɔ cï bɛ̈n, wek ca ke leec wɔ abun, wek paan nyankäi, ke leec wedhie. Shukran. Piɛth Molandia. Shukran. Yen wɔ bï jäl bɛ̈n Adöl. Jam ka wek wɔ kɔc, jam kën, jam kën. Wek ca muɔ̈th ke we pan ë cɔl Kuɔt Diäär ku Röör ku Kamaan, Aŋakuei. Jam aliu. Yen cïn jam, ë muɔ̈r nɔm ke kɔc kur. Ku të nyin tɔ̈u wɔ thïn ë tɔ̈u raan. Yen ke muɔɔrda kënë, wa kɔc cï nyuc wulë, wa ye mïth cɔl Kuɔt. Yen ke cï döŋ. Yen ke cï döŋ. Raan lë ba lɛ̈k thiinde manë, ë Mayɛn. Mariëk baai, Go jɔt. Ee tëëk kën ye, ee tëëk kën ye, abï la dhuɔ̈k panɔm ënë kɔc. Panɔm ë ke në wun ë Mayen, wun ë Mayen ë jëk. Go tëëk ku lil kën ye wudun nyin. Muɔ̈th thïn thɔn wuddiɛ̈. Bï mïth kɔ̈k daai, la na de ke kɔc dït aa ye muk. Raan kën kaar kën man wäär, ke cïn man la gɛɛc nɔm ë kurei. Wek, ke thiin ba jäl muɔc piny ke, ke we mïth col Kuɔt. Ku Mabiöör Athiu tɔ̈, ku tɔ̈ Makëër, ku we nɛ̈r kuen ke mïth, yïn aŋa kuei. Paan ala ye ŋɛɛr ŋɛɛr, paan kaam yï nyan, mïth nyan kui. Laŋ nyan ku Mayen. Ade ka yïn ke dɔ̈ɔ̈r, acan a le nhïïm ke muɔɔr da mut, ke ka buk ke bï yök ke kääc cök tök. Ee ya diɛɛr wɔ ye kënë. Alup. Ku lup acie tɔŋ looi abï lɔ nu. Ake nyin maŋ alë ka bï rɔm dï nöm. Yeŋö ke la kakë? Na cï ɣök, ku ye muɔɔrduön ke cï liu, ke cuk bɛ gam we. Nhian töŋdiɛ̈ abä tiëër wɛ̈t kɔ̈k kuɔ̈rë. Yïn ca leec, ca muɔɔrda la dhuɔ̈k wei, ayen kë. Wïc cï ke looi Adol anyïn keek. Ku lɔn Adol na thiëk raan, ku raan cï nɔ̈k, ku lɔŋ, wäl ɛn lɔŋ woŋ ka bɔ̈, ku luel yom woŋ them, abï woŋ abï lɔ thiëk ku dɔ̈ŋ tik. Aka yen ba leec ë kakë. Ku yen adë wɔ cï cï kë dït cï kënë acuk looi. Cie jam, alë bï jam. Cï man de ka thiëëc cï ke lɛ̈m aya. Cï raan dɛ cï piŋ ëmënë. Na lɔŋ mamadun thiëëc, ku kat kɔc ke ŋɛk man bï dɔm cin abï lueel an, bï looi cï man ɣɔn piŋ aya. Ba yïn acuet. Jël bɛ̈n. Röör ke cï muk, aku tɔ̈ na ye bɛ muk wäär. Wɔ cï jal niɔp ëmën. Araan acï luel ka an bï thiɔ̈k wur ë lɔ bï laar panda. Mayen, Yɔm Akëër, cï nyit dhök, wek acï jäl wek kɔc Pärɛŋ. Ŋɔ̈ŋdït ë jäl wur, Pärɛŋ ë bɛ̈n acï ë bɛ̈n. Yɔm Akëër akën piŋ rin ke tɔ̈ nyin, ku Yɔm Akëër ë wuŋ thɛɛr ë Pärɛŋ. Yen ka dhil luŋ riaar, yen ka dhil alok nɔ̈k, yen ka dhil cieŋ rac. Ë wom kënë. Jäl duɔ̈n wur Mayɔm, yïn ka riääk ë paan. Acie Mayɔm yïn. Këdït cɔl Duriɔ̈k, ku ŋadï aliu panda wɔ kɔ̈k akän ŋuëny. Kë yɛn ë luel aya, baai aye cieŋ ke naŋ amana. Ma rëër wɔ, wɔ ë kɔ̈th tɔ̈u, kɔ̈th thok ë tɔ̈ wur, ku kɔ̈th thok acie. Wek cï baai riɔ̈k wek yï Kuɛrɛŋ wën, ŋadï, wën ŋö? Kë yɛn ë luel aya yïn kɔc dït ë guiir acïn kë cï riɔ̈k. Yɔm Akëër abï nyin man aa piŋ rin, na raan kuny muk ë ɣɔ̈k. Wek Yɔm Akëër, ë woŋ ë lim Ŋɔ̈ŋdït, ŋadï lim Kuɛrɛŋ, ku ka cï Mayɔm bï waan. Kë yɛn ë luel aya wek kɔc ke dït acïn kë cï riɔ̈k. Gur wɔ wɔ yï gur ku thou ku manë, ke ŋö riäk? An ye pën aye la dek miɔɔc Madina, ku aye bï miɔɔc ŋa nöö baai ënë. Cï mënë ke wɔ wɔ yï gur, ku döŋ kuat. Kuat dek acie mïth cä ke diäk, acie mïth cä ke rou wur. Yeŋö bï lääu? Ke yɛn ë cɔɔl yïn aa thil ŋö? Kɔ̈thkuɔn wek kɔɔk jöŋ ɣɔ̈ŋ atɔ̈. Ke yɛn ë lueel aya, dït akën ka riɔ̈k. Yuk ka bɛ riɔ̈k wɔ kɔ̈k pandiä. Bɛ wɔ kɔc riɔ̈k. Yen ë kënë, ɛn ë jam, a baai acäŋ, cäŋ kë baai, ku baai cï Kuɛrɛŋ ŋaany yïn Aliɛɛr, baai acï Ŋɔ̈ŋdït ŋaany. Yeŋa cï ma wä don, aye tïŋ, athör tɔŋ ë bɛ̈ɛ̈r ye wël guɔ̈p ya athör tɔŋ ë bɛ̈ɛ̈r rin ke wun ku wäär. So, ë tïr cool, ɛn jam, ku yöŋ ke wa jam. Ba, ɛn de tiŋ tök aba cɔɔl. Cï thök diäär ku abï jam bï nyɔ̈ŋ, ba jäl bï bɛ̈n wek kɔc ŋuɛ̈ɛ̈n ke ba jäl bï. Ai. Ye ŋa ca kuany ŋuɛ̈ɛ̈n bï jam? Man ŋuɛ̈ɛ̈n yïn ke cɔɔl. Ɣɛn ë cɔl Ayan, Ayan Kuur. Kën an jam kan aye kërou. Jam malë. Na nyin naai ku bïn naai. Cɔl akë an tïŋ adäŋ. Kë ba lueel kërac nyiɛth kë. Raan cɔl Dïndït. Paande, paan Acɔɔt, paan Athiäŋ Aliɛɛr, cïn paan kam kek. Kë cɔl akeu, yen ŋɛk jäl nɛn thɔ̈nyde, ŋɛk thɔ̈nyde, yen ke kam wɔ wäär paan. President ɛn Ayan, ɛn ke raan töŋ cï rït arït wan, Dïndït ala wäär akei. Tïŋ Mayen. Wäär rɛ̈ɛ̈r raan wan ë Dïndït, ee marɔ̈ɔ̈t arëët, ku ke ye malɛn arëët tɔŋ ɛn. Ku ee kɔc naaŋ cä rial. Kën ala an piɔ̈u yï marëët nɔŋ Dïndït, an bï Dïndït thou ke an tɔ thïn kënë ya. Ka bɛ̈n kë riŋ arëët cï Dïndït yic. Nhiɛɛr ɛn piɔ̈u. Paan kɔc naaŋ cä rial ë jäl thök. Raan cï jäl döŋ man, aa gɔl yuɔl, en ke riɛm, na cä rial jäl, yïn kë ŋö bï jɔ cath. Paan na cä rial ë jäl thök ëbɛ̈n. Ëna lɔ ku Bor wäär ku yökku agɔndït ka jɔ luel amol ɛn ku jɔ wa cɔɔl mïth ka nyiɛth. Ke caŋ dït mïth ka nyiɛth, man acïn raan wɔ bɛ a cɔɔl mïth ka nyiɛth rin ke Bɛ̈nydït. Ee tuŋ ka cï wɔ ŋaany kënë, cän na yï cɔɔl raan dït malɛn, yïn piɔ̈u miɛt arëët. Ke rɔt looi kënë wek adöl. Kɔɔr ba mïth ka gäk ba ke cɔɔl. Theny cïn ya na ye la thïn kënë Mayen. Raan yen ke la tɔ̈, yen ke la tɔ̈ ɛn thïn. Theny yen rac. Le ba thɔ̈n wek kɔc ŋuɛ̈n ka döökë. Acï rac arëët. Ɛn man yen ke la tɔ̈ ɛn thïn ke ya na ye kënë Mayen. An piɔ̈u dhiau arëët tɔŋ kek. Ka yï ke la looi tï, acï piɛth. Ku ke län thiin cɔl thiik, cän bï ŋɛk thiin de kɔɔr, thiin nyan thiin ben mäc de kɔɔr. Yen ee riɛɛr wek wɛ̈t ka. Kam ku wek kɔc Gäräŋ, Gäräŋ Maketh. Cɔl kɔc kuɔ̈n. Ku nyuɔ̈ɔ̈c kek bä kën bä pan pany ku bä tïŋ an aa jäl jɔt. Rin ke Bɛ̈nydït, kën aa cath thöŋ wek ke we ya tök. Kaar bä tïŋ yic, bï ya na ya dhum akama nɔm kën Mayen. Kën aa piɛth. Kë kaar bä lueel kɛn ë tïŋ adöl. Dïndït, ee dïl. Na ye kɔc yïk thou, acï wɔ miäk ku thou, wɔ yïk atëde Dïndït ke yeŋö bï dhiëëu. Ma ë të wäär yï yɔm dï aduɔ̈t dëër man ë dït adöŋ tëthiin ke ɣɔn ë cï tum thok, ka ë të kɔc të paan Jiëŋ ë cï tum thok. Ke kë tɔ̈ kɔc Madina ë ka kën ë bɛ tum thok. Man ye paan Jiëŋ ë cuŋ adï diɛɛr ë cuk piɔ̈ɔ̈th miɛt, ku diɛɛr ku bul. Aɣer kɔc kɔ̈k na cä riaar ke thou ke cï dït ë cuk piɔ̈ɔ̈th miɛt rin ke Bɛ̈nydït. Yen ë thou ë kërac, ku dhïn dhïth yïn ë kööl ë këpiɛth. Mama Dïndït, ë paande acï waan. Ku ye ŋa lueel ke ŋa, man yen ë tik tɔ̈ baai, ë tɔ̈ bï pan nɔm de bï cak ɣer. Dït ë paande cak ɣer cï man. Na lu paanë, ku cï lu la tueŋ miäk kööl ciëën, ë ka bï ya ke nya liɛɛr. Cän man ye yïn thiikä, wäk ë la thiikä tiŋ cït man. Ku të len kɔc thïn ben kɔc la tɔ̈ Amerika tïtï, acie kë naŋ agäk. Cän ë pïïr, ee yen ke len kɔc. Ku Mayen ee luui, ku mama de ee luui. Kë wäär yen piɔ̈u riɛr cän bï ciël la Amerika, ee bï paande yï ɣɛɛr cï man cïn ye thiɔ̈u paande. Cän tik ke jam ëlä, kööl thuɔɔu ɛn ka pɛ̈i cä abï döŋ ɣöndiɛ̈. Ake nya liɛɛr, ku ye piŋ, ë ka bï lɛ̈k en. Na cï paan ë dit cï be bɛ löi ë ɣɛɛr, ka cie kërë dit. Ë ka kërë ake nya liɛɛr man cï thiaak paande. Go ɛn dhiɔm ë Mayen, ake nya liɛɛr, ë nyan paan yɛn tiŋ kɔn luŋ ɣään. Ŋɛɛ ye weŋ weŋda dɔm thïn. Yïn Akeny Aliɛɛr, cän video aa lui, ba tuɔ̈c Akeny Aliɛɛr. Dït ë paanda acï cieŋ, ku ë paanda cak ɣer cak ke thiɔ̈k panɔmde. Kuk door bï bɛ bɛ̈n ku cï nyin wäär dït ŋa bɛ̈n Akeny Aliɛɛr nyuc thïn. Ë mïthke bï döŋ, ë mïthke abï döŋ Amerika, ku bï baai lui cieŋ. Cän dït ë nyan ë paan cieŋ, yen ka cie rëër, abï baai, abï lui cak ɣeric, ku Mayen ë luui. Ë luui, amamade wäär, akën thou, ye tök kë tɔ̈ baai cï man ë tiŋ thiinden tɔ̈. O tiɛŋ mɔc ake yïn ca leec, ma rɔ̈ɔ̈du wäär akën kɔc jäl abɛ̈n ë ɣël ayic ë bäkë, mama duɔtda abï bɛ̈ɛ̈i bei, yï rɛ̈ɛ̈r ye lɔ̈ɔ̈m. Rɛ̈ɛ̈r ë yï wën athiɛɛi, ku acä Akeny Aliɛɛr acï wën athiɛɛi. Rɛ̈ɛ̈r ë döl luɛl aman cïn ë dit jäl an ë tɔ̈ dit wäär aɛn bï jäl. Rɛ̈ɛ̈r ë apɛi ke dit tic lät abä Akeny Aliɛɛr bɛ̈n nhial. Na bï ka Akeny Aliɛɛr abuk nyuc paande ku rɛ̈ɛ̈r paandu ku yak kɔc cïn. Cän wec paanduɔ̈n acäkï cak ɣeric. Ku yïn Mayen yïn bï ŋot kë yï rɛ̈ɛ̈r, ku yïn bï ŋot kë yïn cïŋ. Ku cieŋ ë baai ë ya tiŋ dït ë ŋe baai riɔ̈ɔ̈k ku ye ŋe baai yen ke ye tiŋ. O Akeny Aliɛɛr ku cie la yɔ̈ɔ̈k ke ye yɔ̈ɔ̈k bär bɛ̈ɛ̈r ku riɛɛr paan ë paandiäk. Wɛ̈t wën lueel acuɛɛr biöök ke yiic, wɔ cï kuɔ̈r thïn ëbën. Ku man cä wɔ cï kuɔ̈r thïn, yïn acuɛɛr biöök wɔ cï tëŋ röt ë wɔ dhal. Na jäl la nyuc paan paandiäär ke but ë riaar ë moc arëric. Ëman yen ka ye wɔ rëër, man cä wɔ bɔ̈ Juba du wɔ bï la wɔ cɔɔr röt. Man wɔ cï thiɔ̈u ayï ye paan paandiäär ke tɔ̈u wɔ thïn. Aman yï tɔ̈ paan paandiäär baai, ku wɔ tɔ̈ paan paandiäär Juba du. Wɔ cï ciir acuk liir. Aman wɔ bï tɔ̈ baai, ku abï Akeny Aliɛɛr la ke piŋ gäi ya. Ana nɛ wën thiin tök ka bï luɛ̈k, bï bɛ̈ɛ̈i rëër ë raŋ ë din nɔm kenë mïth ke babade. Cuk rɔn wek, wek cakë leec, ku yïn Mayen paanduɔ̈n ë ka. Mɔ̈ɔ̈rdu aye muk. Ca mɔ̈ɔ̈rdu man ye yïn dhiëth ë thou ŋa yen ë dhiëth. Cän bï thiɔ̈k mɛɛndu, ku dhiëth arëër. Na cie yï dhuɔ̈k ke yï, ka dï cï kën adï cï riɔ̈ɔ̈c abï dhiëth pɔ̈l. Ku ke yïn thou nyic, en ka ke ye yïn dhiëth ë cän ba nɔm nɛ̈ŋ mɛɛndu. Këdan cä cie wïc ëmanë, mïth ke rou abï ke ya dhiëth, ku mïth ke diäk abï ke ya dhiëth. Luuikë, acï luui, yïn ë dhiëth bï nɛ̈ŋ këdun muk yïn, bï thiɔ̈k, man mamadu ë thiɔ̈k paande. Ku cïn paande wën adï kën ku bɛ̈n, ku man nɛ̈ŋ ɛn paande, yen ke wɔɔk ca bɔ̈. Go wek, wek cakë leec, ku të an bï kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n, ku Akeny Aliɛɛr abï dhil bɛ̈n baai, bï bɛ̈ny nyuc anyic den dït wäär, wa cuk yök paan ë thuk thita, wa cï la thïn, paande wa cï jam wän ë yen. Go wek riɛɛr piɔ̈nden cï dhiɛl ë köölë ke ye nyan ë bäny, aye Akeny Aliɛɛr abï nyinde päl roor, ke ye nyan ë bäny, ë ke paan yen ë lɔc ë tiim ril. Ayɛn bï rɔt jɔ cɔc ë thip, ë ka bï jɔ lueel, ë paan ë nyan Ajaŋ thiöŋ, ku abï ya paan ë nyan ë kɔc löŋ ŋär Ajaŋ. Cuk röt wek cakë leec. Ee yen, cuk leec, ca leec kɔc. Ee yen, tiŋ ba ë cuk tïŋ ëbɛ̈n, wɔ bï jäl kan bɛ̈n tɛ̈n, ba jäl bɛ̈n määrë. Ayen, cïn jam bï jäl thök, yen cïn wek wɛ̈t kɔc ke döŋ wan ka de. Kaman köölë kë cɔl kërac acïn këdït lueel. Këdït lueel liu. Këdït ëthïn, ke ya duɔ̈r piɔ̈u, ke cï mɛn agɛ̈k. Yïn man col aye lueel nhiɛɛr, kɔc a, raan cït kënë ka jäl dhiëëu arëët. Can kɔc ke dhiëth ke, ke ka yen kɔc dhiëth. Go na nɔŋ kë muk wɔ, ku jɔku la cït man ye nhiɛɛr, ka piɛth bï kɔc dhiëëth. Can ŋö bï kɔc, bï memory wën yen cïn kɔc ke dhiëth, cïn cï ke döŋ thïn, në cïn piɛthden, ke cïn piɛth ke kɔc. Wa raan töŋ dhiëëu dïndït. Yï mɛɛn, kë ba lueel ke yïn ca lec arëët. Man tɔ̈ wɔ kenë mama kueer na de wɔ bï ŋɛi mum, ë mum wäär cïn mama de mum. Na rem bɔ̈ ciëënë, ka ken looi kënë, na cie mama bï mum kɔc, wala bï kɔc dhuɔl wei dhɛl. Kan man thiɔ̈k, man tɔ̈ yen, kërë bï man ya, ago ka juëc, we baai. Ka ke mïth ka döl ya. Ë ke tom cɔc number one kënë. Apiɛŋ ruaai. Cï mɛn kɛn le yïn cï gum arëët. Ke yïn gum, ke nana cïn mama du ë go mu, ca dɔc mu. Ku aca mu arëët, min tɔ̈ yïn ë kiɛɛt de thok. Yïn bï bɛ̈ɛ̈i ënë. Dɛ̈n dït akën ba cam. Kuen ka cï nɔ̈ ya. Ayïn cï wïïk man kuny cïn luɔi. Dïn dït, jɔl a nyan kuɛɛn naai. Kënë ye nyuɔɔth nɔm de ke yen. Ku na gäu kïn ba thou wäär, ka gäudu. Ku muk yïn ya. Ke kënë ke ye cɔl athiɛɛi. Ku aa raan töŋ lëu bä dhiau. Ku yïn dhiëëu ë. Man ë kë ca looi, muk cïn raan dït bï muk, amuk ɣɔn yen muk me, muk yen yïn, ka gäu cï thou lel kuäär akuën ya, ku ɣɔn muk yen yïn kë koor, aca cool, aca cool arëët, alɔ aca jäl wun nɔm. An, le, muk cïn dït mama de muk, aca cool baba, ku acïn gum. Ala wöŋ cï raan luel ne, ku wöŋ cɔl luŋ ya. Yen ee kë wan, yen ee kë wan bän nɔm ɣɔn yï dït raak kën ë gära gɔ̈t. Ee yɔm akɛɛr ku leer. Ee, kany kany. Ee, yen yɔm akɛɛr. Ɣɔn ë thuën nyɔu. Wën ka dhil luŋ riaar yï yɔm. Wën ka dhil thek rac, wën ka dhil bɛ lok nɔ̈k. Ka musikinat ka nyɛɛn ë wok. Kego. Wok anyɛ, ë dïn dït raak kën gära gɔ̈t. Gära gɔ̈t, gära gɔ̈t. Ee, yïn mɛn agäu. Yïn anai, a cɔl anai ë bɛ̈ɛ̈r ku cï dɔc baar ya, ku adïn dït ke lɔŋ de thiin. Wäär, yïn adöl raan cɔl Agäu Kuɛrɛŋ, ë cɔl de. Can thaa wan cïn mɛn cɔl, ë cɔl ya, wɔ thiu la ye ŋuën ë cɔl ku la ŋa ŋadï, an kuc ë thiër dun ne. Ë bä lueel la yen Agäu nɔm dhadu, ë cɔl de. Deŋ Kuɛrɛŋ, Deŋ Kuɛrɛŋ kadït. Ë wën tiŋdït, ku ber ŋadï bɛ̈n cie na. Man acïn mïcïla rin, arin tök. So, kë ba lueel arëët, acïn këdï ba lueel. Kë cï guɛɛl nhial, man col atɔ̈ tëde. Ku mïth ka gäu kɔc ba wo piɔ̈ɔ̈th man. Ba wo piɔ̈ɔ̈th nhial ke këdɛn dhuk yïn. Kun mɛn acïn ŋa juëc bï ke lɛ̈k yïn. Ee yïn ke ya gäu ë man, ku yïn ke ya dït. Yïn cï lɔ ca gäu duöny, ku yïn cï ya dït. Na lɔŋ kë yï woi ke ba kony, paan kɔc ke Kuɛrɛŋ, paan ë Deŋ, yen ee paan Agäu, ke them adhie ke kony, cï man cï mamadu thiɔ̈k piɛth. Cïn këdït ka ba lueel arëët. Piŋ cïn dït thiɔ̈k, yen ka kɔɔr ba dhiɛc në käi wei. Raan cɔl Agäu Kuɛrɛŋ, ë rem Mayɔm. Mayɔm Ali Ranya, ayɔ̈ɔ̈ŋ ŋic räk ë 40. Anyaŋ Agulë, ë rem Mayɔm, akë raanden jɔ thou wäär kuny duööc. Kuny duööc, can kek aya ke thiëëk kɔc dït kuɔn, ŋa ye ŋa kënë. Yen ë dït nɔm, adhil awär yï dec, wala ya muɔ̈n. Dec yen ka lɔŋ wɛl gɛ̈i. Ku amuɔ̈n yen ka lɔŋ ŋa? Yo, yen ke tëden tɔ̈ thïn. So, ë tiɛŋ dïde, ŋɛk tom jam akɔ̈l an thok. So, yen dït, aya woi, alë buk dhiɔp piɛth. Buk dhiɔp piɛth acan ŋö, ë raan cï riɛl muk, raan ariɛl. Shukran. Ku wek kɔckuɔ, akäl wä thɛɛr ë tɔŋ keek, ku tɔ̈ ku ɣɔn cie ɣɔn tueŋ, anɔŋ acuk ke ŋïn tueŋ, ku ka yuk ke yök ciëën. Ku awɔ ke jam kɔc nïïm kɔc cïn kɔ̈k en ke riɛl. Ku ke yuku lueel, ku ke yï raan lueel ëbɛ̈n, kööl ë thok, ë thiëër raan, ee abï kɔc cïn raanden ke jäl bï ke jam, ku wël wɛ̈t tök acie thok acïn wël juëc. Ku kë lëu bï lueel, we mïth ka Agäu, ku yak mïth ë dïn ë guëët, cän Agäu acïn diäär nyiɛɛi ke kerou. Agäu ya lueel a juëër në cïn Kuɛrɛŋ ë juëër, ca yök piny paan Adeny yen ka thiëëk Agäu Kuɛrɛŋ cïn. Ya na ye ka kuɛ̈k ke nyuëëth, wɔ ke kur arëët. So kë kaar ba lueel we mïth ka Agäu, muɔɔrduɔ̈n ke ruɛɛi, ku anaŋ kë mankë, ke kɔc Kuɛrɛŋ atɔ̈c man në yen, Gäräŋ Makër ë lueel, wɔ cïn kɔckuɔn tök. Atɔ̈ kɔckuɔn, ee kën Mayan ee kën jam. Ee ye kɔc raandït kɔc Kuaraŋ yen ke cï jam. Acïn raan kɔc jiëëm ke ë Mayan ku yïn ku Mayɔm ku Gäräŋ Makër. Ku Gäräŋ Makër. Kek aa jiëëm kek. Ku acie wek jiëëm kɔc, acïn raandït paan kɔc Kuaraŋ tɔ̈, yen ke Mayan Agäu cɔl ku bï jam, acän yï Mayan aya, awɔi kɔc dït. Yöŋ cï rɔt wuɔ̈c. Anɔŋ kɔc cie lueel yï, man cie wɔ jam ye wär ŋö cï döŋ kën kɔc cï jam kën kë lueel. Aya lueel cï wëi lueel kɔc cï dhiël. Cïn wär cï döŋ. Ku acï raan cɔl aŋändï bär jam en ke kɔc cä jam. Ku acïn kë juëc dïït ë lueel, aye lueel aŋändï ke päl cï thou. Anɔŋ wɛ̈t tɔ̈ kën kɛmkuɔn, ke we mïth ë Dïn Guiir, we mïth Agäu Kuaraŋ. Ku paan kɔc Kuaraŋ, ke Gäräŋ acïn raan liu. Ee ye tënë liu ke ku ka tɔ̈, ye kɔc dït ka tɔ̈. Ma tɔ̈ yï Mabiöör Athiu ke ye ŋa liu? So, kë kaar ba luɛɛl kɔɔr ba wët, yïn Mayan, dït ke ya gääu wäär. Yen ke ya gääu. Acï dït jäl, ke yen dït, yen Mayan cɔl yïn anai, yïn ë jur peei, ku Mayan Agäu ke döŋ ke ya döl, ku yen ke Kuaraŋ. Adäk ayök ka yïn Mayan, lec ke Mayan Agäu, ku lec yïn we lec ke wedhie, acän man cïn rɔt tääu piny tëthiin dït acie Mayan ë thiëk ken ë tök. Yïn tɔ̈ thïn. Ku ka lëu bïn këdun man alëu ba tɔ̈u. Cïn närkuɔn kakë, ku kë kaar ba lueel yïn Mayan. Ma kë cɔl ɣɔ̈k ke lööm ë nya, ka yïk ka ŋö aya mïth. Ku jɔl a gääu ëkööl cie jiɛɛm adool, ku acie kööl jam, ee kööl dhil. Aye dït ye tiŋ koor wën, ke ke cï lueel ajam abï bɛ̈n miäk baat pɛ̈i ke ŋuan. Ku man yen tiŋ cïn wɛ̈t ke lɔ ka mïth ke ka kuc, ye kërë ŋuäär ke lueel. Ë ke bï we bï leec, ku ke bï adur leec, ku ke bï kɛɛr ë dït bï ke leec. Yen ke kën yen kuur jam ë mal ɛn. So këdiɛ̈n kaar ba lueel ayïn, yïn Mayan. Wël acï ke cɔm nïïm, ku ca ke dït ca ruɛi adur, ku ca ke ca ruɛi kɔɔr. Yen ke wɛ̈tdiɛ̈n ba lueel wek kɔc kuɔ, ka cïn këdïtdiɛ̈n ba lueel. Ee, yen, shukran. Ku wok në line? Ee, a wek line. Okay. Ku line abï kɔc ja tem ayuɔ̈k abï jam, cï raan ë jam cien yen ke bɛ̈ny kën. Okay. Wek ca muɔ̈th wek kɔc kanitha, ya cï guëër, wek diäär lɔ̈ŋ wek tɔ̈. Ya wun cï kuɔɔr, ku wɛ̈t ɛn akuɛɛr. Taban, ke na lueel, man cɔl Makɔl akën piŋ, akën kan piŋ raan adë ke na mïcïla kam yï mïth ka ke Dïn Guiir. Taban ke mïth kedhie. Acie mïth kedhie nɔm, ke paan ë Guiir ë Naai. Ake rɛɛt tök ke, kënë paan Anyïn ë Naai. Anyïïr ke Guiir ë Naai, ake dït ë tɔŋ Anyïn ë Naai. Ajïth paan Anyïn ë Naai. Ayen ka thiɛɛk ke, thiak Deŋ Ciɔŋ Kɔɔr Luɔŋ, ku thiak Agäu Kuɛrɛŋ, thiak Dïn Guiir. Anɔm, ka cï ke luɔi, aluɔŋ ke nyuɔ̈th ɛn. Ya ɣaac wuɔt cök, ke nyɛ cï dac lɛ̈k ɣɔn, ca ɛn lɔ ɛn piny. Dït ya, rëër da rëër wɔɔk, thaal rëër wɔɔk thukul yic. Mayan ë jɔ tääu ëtëënë, ku raan ë kɔn wɔ tääu thukul yic arëët. Ee yen ë dït wan Mayan, wɔ ke mut ke nïïm kööl tök, man kɔc ke rääk ke. Ku dhö wan ka tït Mayan. Ɛn ë loodiɛ̈. Yen ka wɔ ke cï thaar juɛɛn, yen ka kör wɔ thaar juɛɛn, ku tiŋ wɔ jɔl abï ya. Ku jɔku gɔl dhël tök. Bor el muc. Rëërden wäär ke mïth ke, aye duɔ̈ɔ̈k ke cï ke thiaa yï mɛn kɔn naŋ tök, ayï Bol Awun ë lueel wäär, moordu yïn Makɔl anaŋ kɔ̈k ɣɔ̈k ke nyankɛ̈i. Ya, ke cɔɔk Mabiöör ya. Ake dït kedhie, a jäl lɔ̈ŋ akuɔi ku tëë Anyïn ë Naai, yen ke tëë dhëŋ ke thïn. Abï aŋakuɛth acï, atom ke dhil nyic, naan wäär, pɛɛi acï lëu bï lɔ ke Bol kën bɛ̈n, adöl, ku Pancol. Nyïïr ka cï ke thiaak ëtɛ̈ɛ̈n. Wäär ben wɔ tɔ̈ röt kï, ana ye ke kën anyic kënë tit ake rɛ̈ɛ̈r kënë. Të cɔl abɔ̈ në 1999, cie 99 le ruɔ̈ɔ̈n? 19. Ka jɛ ke jäl, wɔ ke rɛ̈ɛ̈r tök. Ke rɛ̈ɛ̈r tök kën acɔl. Ku jɛ bɛ̈ɛ̈i ake jakë tek paan Acol ake paan aya. Ba ke rɛ̈ɛ̈r tök abï ke röt jɔ jɔt rɔt. Lek Kakuma. Ku ka mujodat mɛn, can ŋa ka leec paan Agäu Kuɛrɛŋ ëbɛ̈n yen mɛn ya pandin kuc, acï jɔt. Bï jɔt tiŋ, yen tiŋ nɛ̈ɛ̈r, tiŋ Bol. Cï laar Kakuma. Cï laar Kakuma. Ku jɔt anai kënë man. Tɔ̈ ke jäl, lek Kakuma bï process ken jäl la jɔt, kë tɔ̈ Canada. Abï la lɔt. Yen ɛn kuc kën raan ade kë nɔŋ kë cï rɔt looi. Mayö. Ɛn kuc kën raan ade kë nɔŋ kë cï kamden kë nɔŋ tɔŋ. Dï nɔŋ tɔŋ. Ku kë cɔl ye thiik, ka ye thiik, kë thiik a jɔt ka cak a ye märken ya ka nya gut awär ɛn kë thiik jɔt rin. A guel ke kɔc makamati. Aka ye thiik ku kɔr tɔŋ nyan kuc. Lëu kɔc kɛ̈ɛ̈k. Cïn a liɛɛtde. Kë cie ken kɔc nyuc ku bï thiik a yïn nyanë, nɔŋ ka ke liu ɣɔn. Ku yïn cï yic ba riɛɛr. Ba rɔt ba kuɔny. An tɔ̈ karama yic. Paandu cie yen aa ke cï baar ku nɔŋ käŋ. Nɔŋ ke mïth aa lë bï thiŋ ë manden keer. Ba kënë akɛn piŋ kulu kulu. So, wala nyuc mia yïn, Garaŋ Maker we cal ka thïn. Yïn Kuɔl Mayɔm yïn ke bɛ̈ny. Mayen ë lɛc arëët lan ë baai cï mun nɔm acï ke laar, acï ke thabu. Ë maath, aman ŋɛk cïn anaŋ galamde. Nyïïr ke ana ya bɛ̈n ɣɔn abï wɔ gɔɔm baai ëtï. Të thuk sita. Muc këdë? Ana cie të thuk sita ɣɔn en wɔ na thɔ̈th. Yen, ger piɔ̈u muɔlën. Acan ba rɔt wai piny. Yïn ë, ai. Wai rɔt piny, këriëëc acie looi, këriëëc acie looi tɔŋ. Acïn kë looi tɔŋ. Acïn kë kony thïn. Acan kɔ̈k ke ka nɛ̈r ken ke mïthku. Ku yïn bï ranya. Ɛn cï thök tɛ̈n. Ee yen ë dik, Mayuäk, yïn ɣɔ̈k bɛ̈n, ku bï col jäl. Abun wec cä ke muɔ̈th. Diäär, yïn cä ke muɔ̈th wek kɔc rɛ̈ɛ̈r, wek kɔc cï guëër. Acïn këdït ba luel ɛn cï jam wäär, tɛ̈ wek dït. Ku ke luel nhial, ku luel a jam abï jäl a thaap ëbɛ̈n. Jam en ka bï jäl a thaap ëbɛ̈n, ka ben kɔc jäl luel, bï kɔc cieŋ yïde. So, bï kɔc cieŋ yïde, yen ke ke lëk kɔc cïman ku ke luel nhial, ku luel ka bï jäl a thaap ëbɛ̈n. Ba yïn Garaŋ Maker, yïn ba kony biography wën ë Kuɔrɛŋ, biography de Agäu. Aban Agäu acï lɔ thukul yic, ke thök Malek. Na ɣɔn cï thök Malek, ke kɔc cï thök ɣɔn aye ke luɔ̈ɔ̈i, yen kënë raan ke raan battery, yen kënë raan ke raan zira, yen kënë raan ke raan. So, aa kë bï luel abï ke laar forestry, loka, ke ya Agäu. Bï ke la loka can shirka de tik ë tɔ̈ loka, carpentry. So acï Elijah, ë Jïnh Mayɔm. Acï bï luel yeŋö yen mïth la të ben ke ya la gɛ̈th tim, gɛ̈th tim ë këric juur. Ŋu cïn ke leer bï ciɛ̈r ya Gany Aguto yic, bï ciɛ̈r yï Thiëër Gum, wala bï ciɛ̈r yï Jɔk Mapiɔ̈ɔ̈r, Jɔk Mapiɔ̈ɔ̈r ë mɔny wala ke ye raan battery. Ë Gany Aguto ka tɔ̈ ye raan battery. Thiëër Gum ë mɔny ater. So, aa ke bï liäp nïm acï lɔ tïtï. Aɣɔn ke tɛ bï lɔ bolisic. So, ë bï lɔ bolisic Malakal. Ka mac Malakal, kënë aye Garaŋ thiëc ɛn tënë ku lueel tɔŋ Torit yen a. Wala lueel tɔŋ Torit ë pɛɛi nïn 18, pɛɛi bɛ̈r run 55. Run 8 de Torit yen ka mɛi Agäu Malakal. Yen ka mɛi Agäu Malakal, kënë yen ke tɔ̈ ke Nabɛcti. Cït man ɣɔn Makër Jɔl yen ke Nabɛcti Malual Caat ɣɔn ben baai la dɔm ku näk. Yen ke Nabɛcti Agäu thijin thok Malakal. Go luel la bï kɔc disarm. Go rɛɛc, ku luel cï kɔc lui disarm, go luel yïn tam mutamarrid kaman, bɛ̈ny de ka. Ku leer Suakin, Suakin anɔŋ kɔc cï lɔ Suakin, anyic Suakin. Tɔ̈ Port Sudan, ë pan yen lui awai, ë la bï awai ala wer piny, kënë yï buɔ̈i ayek wer piny. Agak guɛɛu na raan run ke 3. Yen ke ye min athɛɛr gabel Port Sudan. So gau mac 55, na ye 58, run bï abut nhial, ke yen jël abut ke yen apuɔl am, ke kɔc ke tɔ̈ sijin kedhie, jël agau jël lony, ku jël abɛ̈n bei, bï jël ka rëër baai maath, ku ler anyanya yic, abën ë la nɔ̈ɔ̈c näŋ në ca piŋ, kën yï jɔl nhial jɔl ë cï lɔ ke cï ruai wäär, kuŋ tök. So, yen ke titit ban we kony lan we party dït, tënë ka yen ë mar bat aya. Kërë dït, dït ë lɔ run ke a juëc, abï kɔc bɛ lɔ mïthke, ku bï bɛ lɔ ya, ka bï Nhialic adhuɔ̈k thiɛɛi. Lanu ee kërë wurɔ̈ɔ̈de, wurɔ̈ɔ̈de cï lɔ ke cï mi awan, Kuɔrɛŋ, Kuɔrɛŋ anyiɛc guɔ̈p, ke thiëk, cï nyiɛc guɔ̈p ɣɔn plane thou paan cien, ku le jɔt baan paan tueŋ. Ke thou 1963 ɣɔn moi, abï piöl cït kakë abï tuɛny ɣɔn. Go kɔc jäl lɔ̈ŋ arëët, lɔ̈ŋ acie lɔ̈ŋ dɛ̈t Nhialic, ë deŋ ba nuɛɛt ke jäl bï door arëët. So wɔ cï lɔ, wɔ cï cuet ɣɔ̈k ke Kuɔrɛŋ. So yan jam ku luɛl adït aa ke mïth thiik wën ye ke juɛ̈r akököl-kë, ke ka cï ke waan, ku cän bï ke ka juɛ̈r akököl bï ka bom, lakin ë thaade acï laar, cïn thaadiɛn ber bɛ liu. Lanu yɔmdï yo, ë cï dolic ɣɔn abï ya jɔ̈r cï man ë dolic, ku ler ë tooc. Ɣɔn ke jiël la yen thok ca, ënɔŋ thial de ye cɔl Jiëläŋ, thial dït ye cɔl Jiëläŋ, yen kan acie yen thok ca Jiëläŋ, ka cï yen ke cem ka. Na ɣɔn ke jäl bï thiɔ̈p, ë thiɔ̈p dhatu të nyiɛɛi gak, të yen ke thiɔ̈k thïn ke kɔc cɔl Akɔl. Ë ben ya yɛn la thiɔ̈k thïn ë këlɔn, yen ka thiëëk Deŋ Col thïn, yen ka thiëëk Maciëk thïn. So tënë mapruth të ca jäl aa geer wei Makɔl, jäl looi ke cemetery. Lanu nyan cï thiak ke ben ë jam an le thiɔ̈k gak, an le thiɔ̈k gak, ka yɛn aŋeth ë jam le thiɔ̈k gak. Kuɔn jɔŋ na ë jam le thiɔ̈k gak, ka cuk bï laar gak, ka bï la thiɔ̈k paan kɔ̈k ma jɔŋ piöth. So acïn kë cï waan yen. Ka ë bian thitet kar ba mar bian biography, ku bian dït acïn kë cï waan. Yïn aye luel ëlë, ke kɔc cï döŋ lɔ pïïr ke ka baai lɔ riɔ̈ɔ̈k. Yen kɔc ba nyuɔ̈th wɔ tën, cï ŋic lɔ kuny kar wei. Aye luel ëlë, aluel ë kɔc cï döŋ, ke ka baai lɔ riɔ̈ɔ̈k. Ka ya lɛ̈k ken, yïn bï ya raan tök ke buk ken alë, lakin. Fa yen anɔŋ ka cï ke guɛl nhial. Anɔŋ ka cï ke guɛl nhial. Anɔŋ ka cï ke guɛl nhial, ku luel aba ya lɔ ye jɔm, an cïn Makɔl a jal piŋ, yen ke jal piŋ anɔŋ en. Yen ke jal piŋ cï këna, këna kë la jɔm ë paan. Fa yïn cuɔl Macar, yïn cï thɔn mashakil ka döör tɔ̈. Aba ke jal tääu akum bei. Fa kɔc kɔ̈k wɔ bï jal bɛ jam döör, aca jam acï thök man, shukran. An Kuɔrɛŋ Maluɛɛl. En ke tiŋ dït kɔ̈k Kuɔrɛŋ tɔ̈ man ëtënë. Fa yen a ba miɔɔc cï jam. Bï lan bï thiin le kɔc. Acïn raan ŋic ɛn, wo ba muɔ̈ɔ̈th kedhie. Amin. Ke paan Kuɔrɛŋ Gäräŋ. Ɛn cï bɛ̈n ke ɛn cï gäk wën ke wo tïŋ ɛn cath lek lek dan bath. Ɛn tuany. Ku man tuany ɛn, ɛn daŋ akuɔ̈c ye ŋö rɔt looi. Wën ë ca bɛ̈n wën nhial. Ke raan ë dë bï wɔɔk, go lueel leer, okï dɔŋ ka lek abëë ku bï la bɛ̈n. Go ɛn jɔ rëër aba ya nin thic, acï bɔ̈. Go wën thiëëdiɛn cɔl Kuɔt, go yöök acan anɔŋ thiŋden loi wäär. Kuɔt ba wa cuɔt yen taxi. Go raan ë taxi la cɔɔl. Go raan ë taxi, go ɣɛny piɔ̈u piny akuɔ̈c yɔŋ cï kɔc yök. Go lueel ke $100. Go lueel yöŋö? Yöŋö? Aŋuän ba cath acök. Acie rɛm luök ke duön luɔi ke. Ɛn tïŋ yen ka cɔk gääu. Kën ɛn bɛ̈n. Jɔ bɛ̈n ë thïïr thïïr, jɔku yɔt rakca, rakca jɔl ë nok, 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 nok. Ë ka duɔ̈ɔ̈r puur, aluel, raan alony. Yen ka kën ɛn dɔc bɛ̈n. Ku ka cïn raan ye dhäŋ wei këde yic, ee këdië kënë. Ke diäär ke kedhie abɔ̈ kɔ̈u. Ku ɛn ke tiŋ dït paan kɔ̈u Kuɔrɛŋ, diäär ke wɛ̈t ke Kuɔrɛŋ. Maluɛth en ka dït. Ke wɛ̈t ke kedhie go ya yen Karakol, ku Mabiöör. Acïn raan kën rëër kënë ɣɛn kedhie, arëër kedhie. Ke ye bɛ̈n raan ë bɛ̈n ë yath ku bï ku rëër. Wän mïth Denmark Gethɛr Maluɛth, kën a Gethɛr na keek arëët, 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 ë cï nyuɔ̈th ɛn. Cï la na däk ku tɔ̈ mïth akëckuɔn, ke yïn ke muk thul në keek. Ee thon cï Maluɛth cïn thou en ke cä bï mɛc wei. Yï wɔ aŋën ke ɛn tɔ̈ rok kë yɛn cie rɔt wai piny. Ku në Maluɛth pïïr, ë ka cïn kë nyiɛɛi ɛn. Ee kë ye cɔl thuɔɔu, ku looi ye guɔ̈pdiɛ̈ piɛl, ba wëu la kɔɔr, na ye la wëu kɔɔr ku ye la bɛ̈n, ee të poor, ke en bï a riääk ë dhël, col Mayɔm, en ke bï la bɛ̈n ɣɔn dhël ë riääk, cï la bïn bɛ lɔ Bor. Wala mïth cä bï lɔ, go lueel, yïn cï la ɣet, yïn le tem röör dhëlic, ke cie ŋuɛ̈n ba pïïr, ɛn tïŋ. Ke yɛn ke lueel ka ke ba nyic, yeŋö mɛc awei baai paandiɛ̈. Dïn dït dït ca bɛ̈n ke dï ca tïŋ ë nyindiɛ̈. Ë dï ca tïŋ. Ke yen ë cän cath ɛn cï we a tïŋ. En ke thokok cï a cɔk ɣëër. Ba dïn dït kɔn bï tïŋ ë nyindiɛ̈. Acan yen ɣɔn cë ë cï yup ke tɔ̈ Uganda. Ë yɔ̈ɔ̈k ë tiŋ ë wëndiɛ̈ ŋö cïn ɛn ë yöök. Ku le yɛn raan dɛ̈ gɔ̈k ka cie piŋ. Ë cie telepun ë piŋ. Wala ba jäl jam wadë man ë kën raan cie ŋadï. Cie telepun ë piŋ. Kën awäc jam ɣɔn yen ku acie wël cie piŋ. Wäär yen bɛ̈i ɛn, kë tueŋ ë 2017, ë tɔ̈ Juba tuutën, ku Mayɛn atɔ̈ ë lɔ Canada. An cï bï tɔ̈ ke ɛn ë Mayɛn, paan Mayɛn, ë Giɛɛda. Aban löny, bï yuɔm kënë bï yï ɣaar. En ka thel apaan ë Kuɔl, ku atiŋ Kuɔl yuöu. An mam wan ë wën tëtëdiën cɔl Kɔriɔm ku Deŋ ë Makëër. An mam wan ë keek, köŋ ë cam en ka lui, en ë rac anyuel, na cam yï kudhura, en jɔl anyuel. Go nyan kɔn lueel ku paan ë wën wai ëtɔ̈ nɔŋ kɔc thar, Malɔɔr, ku ajäl lɔ, en ka ca bï laar paan ë Kuɔl. Wäär bä rɛl la bɛ̈n ë këthiɔ̈k, ɣɛn bɛ̈r wïïk ë tiɛɛric. Go kɔɔk ke Matar, go lueel, yïn cï lɔ, go lueel, an lɔ, yïn cï lɔ, an lɔ. Kɔɔk ke emergency abɛ̈n, kënë yï kaken, yï ke kɔc jɔɔr ku ŋö, wala an cï lɔ, yïn lɔ, wala an cï lɔ. Teer ku wan keek, ka keek. Mïth ke Bɛ̈nydït, an cï Nhialic aca bï kony. A wën cï ca teer wan keek ya ɣoikï yic, ka cie ka ca päl. Yo, an cï dhuk, an cï dhuk ba dhuk thïn aca gam, an kɔɔr ba bɛ̈n Junub. Can këde Junub ë tɔ̈ apiɔ̈u, ba bɛ̈n baai tïn. Abat cuɔɔya, ke bï wäragɛ ku luel athany. Guɔ thany. Can anɔŋ kë bä bï yök Junub, ke cï bï dhuk ke yïth ke kɔ̈k ke Matar. An cï bï bɛ̈n. An bɔ̈ wheelchair, an thel, an thel. Abä bɛ̈i paan ë Kuɔl. An ye wɔ jɔɔr bä la waak. An ye ë këriëëc ëbɛ̈n, të laar an thïn an dom, an ye dɔm, an ye thaai. Ku alɛc an Nhialic an cï piny kai. Anɔŋ kë kɔɔr bï an aŋeer paan Junub, ka cï abï ŋeer, acï abï lëu, alɛ̈k week. Ë të ca bɛ̈n wën miäkduur, go kɔc go kë jäl riŋ ke wei kenë riäi. Ku riän ë can jam anɔŋ të laar an, an lɔ. Go raan go jäl. Aye duɔɔr kuɔn ke lɔ̈ŋ, ku lɔ tukun, ke ka gɛɛr riäi. Ke bï jäl. Week, kë jam ɛn, an bï jam arëët, ku an cï bï jam arëët. Alɛc ka dhuɔ̈k wodhia, kërë dït dït kë cäk looi. Acan dït ë mamadiɛ. Dït ë mamadiɛ. Acie la na dɛ̈ ku cï yï Mayɛn dhiëth, ke na naai ku acol ku Mayɔm. Ë acɔl wäär mɛnhdiɛ. Tiëŋ wëndiɛ. Tiëŋ wëndiɛ. Kɛn tïŋ, ɛn cï lëu ba liu. Kënë, ku luaar en ë jiël en nyin ë dïn dït, ɛn cï jäl, ɛn cï lɔ Uganda. Ka ya ke ka të luui ɛn ë text message, luel kara, luel tiŋ dït cï nyin jäl. Wala la ka kɛn piŋ. O, en ka can bï jäl bɛ̈n. Ku luaar thiëëc yen, An ë bɔ̈ cï wäär aköl ku thiëk yom ajima. Ee yen, we ca leec në ka cäk lueel kedhie. Ee paan ë Kuaraŋ ka duɔ̈t ke piɔ̈u ëbɛ̈n, ku paan Agäu number one, yen ka bï kɔn duut piɔ̈u cän riääk, ku lɔ yen cien bɛ̈n në Agäu, ë cï wɔ jiëk piɔ̈u. Anë ye tɔ ma dïndït cï thiëc ɣɔn ë ka lueel, Nhialic acie man ku wëi ke dïndït. Ëdï ca dïndït kɔn tom laar ë wɔ muk, ku ë mïth dhïth, ku ëdï ca Agäu, ëdï ca waan. Ke yan ë lueel aya, wëi acï rac. Ku dïndït ë tëde looi, acïn tëde cï döŋ piny. Të be kɔc piɔ̈ɔ̈th dhiau, ya dïndït ë të cï kënë looi, ku yöŋ en guɔ jäl. No. Ë tëde looi kënë, yuku thiëc na Nhialic dhadu, bu tëde dïïtë, bu dëër. Na dëër ku yen, ku ye ɣɛn miäk ku thuɔɔk, aluɛl adɔk dhiau. Taŋ ke bul yic ku diëër, ye bï diëër bul kanitha, ka diëër bul kanitha, bï Nhialic bï piɔ̈u miɛr. Nhialic ë piɔ̈u miɛr në kë piɛth cï looi në dïndït. Ee kë wäär cïn ë bɛ bï guɔ̈r piny, kë raan Agäu ënë ke ye kë rɛɛc en në pïïr ë dïndït yic. Yen paan Kuaraŋ ëbɛ̈n, ayan jam amärkë në dɔ̈ɔ̈r në piɔ̈ɔ̈thkuɔn yiic, acie paan Agäu tök. Paan Kuaraŋ aca yök agut Bor. Piɔ̈u adul anyueer röt ëlä, akën nyic yöŋ loi rɔt. Kë le piɔ̈u nyueer röt, acan piɔ̈u miɛt, akɔɔr bï kɔc mat. Ɣɔn pïïr Maluɛɛth, Maluɛɛth ë muk paan kɔc Kuaraŋ, anyic cït Mayen. Maluɛɛth ë cie nin ɣɔn wɔ tɔ̈ Malual cät, go Athiu. Acï lɔ ku yïn kɔ̈u alama de Magɔn Kuur. Lerku tɛ̈ɛ̈u ɣɔ̈k Magak, ɣɔn yen ë këdäŋ, ɣɔn ë yen, në këdäŋ. Buluk. Lerku tɛ̈ɛ̈u Athiu kɔ̈u. Wɔ tɔ̈ Malual cät about cuɔɔi, about ayam ka Athiu bec. Bec dur thou, dur thou. Go Maluɛɛth lɔ ku piŋ, go lueel ke alam wäär cï tääu Athiu kɔ̈u ku naŋ anane. Bï yɔɔt dhöl ku Maluɛɛth ë kë mor ë cïr. Ë cuk ka dababa jik. Ai. Go karab bï tiɛŋ baai. Bï ku thiic alath ko, go guk guk. Tïŋ bei ku leer pan Magɔn Kuur. Tïŋ bei ku leer nök. Alath. Alath. Kën tïŋ, wel kënë en ka nak awalän. Ca kɔr. Athiu abï pial ë jɔt bï thou thonde wäär. Ëtï. Cän Maluɛɛth acïn kë yen, kë ye tëëk ë jin gɔl atëlë aliu. Ë ye dhuk ka dui, ye nya ka dui. Akɔɔr bï kɔc cath dhil tök yic. Ku ke ca tïŋ kënë, kan ɣɛn tom tën wei, wei Mayen ku rɛ̈ɛ̈r, an cï kɔɔr gɔl lat. An cï kɔɔr jam lat. An kɔɔr kë piɛth. Bï kɔc la tueŋ, mïth bï yiëëdë man ke mïth thii. Bï dïïr ke bï yiëëdë. Të nɔŋ le kɔc piɔ̈ɔ̈th nyueer. Mïth apääc bï ku dït ke ka la piɔ̈ɔ̈th nyueer. No, acie yen. Kɔɔr bï kɔc piɔ̈ɔ̈th mat. Akɔɔr bï kɔc piɔ̈ɔ̈th mat. Kë yan ë lueel aya luɛɛl, bï Mayen bï piŋ. Yen ka thiööt tën. Mayɔm go. Ëtï, ba tääu wenin. Paan Kuaraŋ akɔɔr ku ba mat yic. Cuk ayï luɛl, mat kï. Wɔ tɔ̈ ke wɔ ye diäär, ku na de ku lɔ tik jam, bï kɔc nïïm ke luel, ya ŋö ye tik luel. Kɔɔr buk ku ba mat yic në piɔ̈u. Ya na ye jam ë nya, duk lui yen. Ku tɛ̈n cï lui arëët, cä jam de nɔŋ këdiɛ̈. Ke tïŋ, acïn këdiɛ̈ thïn, cɔ jam. Wek, ke wek ë wät, wek ka bï ke mïth ë jar nhial. Acie na cï kɔc puɔ̈k, ke en ye dikde. Kɔɔr ba wecin mat, ayen. Bï ke yï mïth tɔ̈ ciëën kuc bï bɛ̈n bï ku nɔŋ të nyuc kek thïn, ke ke nɔŋ dɔ̈ɔ̈r cï yök. Nɔŋ wät amɛthken. Yï Makëër, Gäräŋ Makëër ëtɔ̈. Ee wën wään muk. Na bɔ̈ mïth ku baai tëtï, ë guɔ döŋ Aliɛɛr ku Kuaraŋ ku bïkï, ku yökï wät amɛthken. Ku nɔŋ cieŋ, nɔŋ cieŋ. Ma khalas en ke dik kɔɔr, en ke kɔɔr. En ke kɔɔr. Ma yɛn ɛn jam wan yïn. Jam wan yïn. Nɔmdu anyiɛɛi. ke yïn koor. Nyiɛɛi piɛth, ke yïn koor. Min Malakal, ke wɔ ya nïn, ke yïn koor. Nɔm anɔŋ të thitet ŋoot ke ye ŋädë, ke la bilic, acï raan dït, acï tääu piny, ku ke nɔŋ të thitet. La bilic, të la bilic abï thök në rin ke Bɛ̈nydït. Acï jam arëët, acïn të mei ba la thïn, ke ba mat ë dɔ̈ɔ̈r. Ba tɔ̈ në dɔ̈ɔ̈r, yen ka be paan Kuaraŋ bï rɔt jar nhial, ku na pɛl en aya, ka cïn dik. Aca tïŋ Bor. Aca tïŋ Bor. Ke an, ë lueel aya, aca tïŋ baai paandiɛ̈. Adë an cï lɔ ke an, ë raan cï lööny, cï nyic ther dït ye cath. Liver, këdït cath ë karaba bɛ̈n, anɔŋ kë la nhial ku la piny, ku kë bɔ̈ nhial ka lɔny ɛn. Ee kë cä duɔ̈r dhoŋ ye thok, ka në ɣɛn ë jam ë rin ke Yecu, në rin ke Yecu, ë muk Yecu. Ë cä nyin ku lueel ëlë ɣɔn ëlë, ëlë yïn akut ë Mariam ë ben baai, ba bï döŋ ɣör. Akën bï gam, ba bɛɛt, dhil ba döŋ ɣör. Cän ɛn tiŋ wëndït. Wën thɛɛr. Wën thɛɛr. An cï bï rɛɛc, akën rɛɛc ye nɔm, ɣɔn cä thok tom deer. Nhialic acä bï lɔi. Ë yadë. Ë kë ɣɔn ye lueel aba rëër ɣön ë jɔkë, arɛ̈ɛ̈r ɣön ë Yecu. Ɛn tïŋ. Ku rɛ̈ɛ̈r ɣön ë Yecu jëkë nyin ke Yecu aya ke woi. Ee yïn ma yɛn ke lueel, ŋɛ lɔ̈ŋde, läŋ ëya. Läŋ ëya, ë jɔŋ aa ŋoot gɔ̈ɔ̈r gɔ̈ɔ̈r kɔc cök. Ee yen, dhaman aca löm arëët, mïth ke Bɛ̈nydït, wek ca ke muɔ̈th rëët. Mama, yïn ku lec. Yïn cɔl Malec. Jɔl ma cä ke be jal ke thiëëc. Wën ner ken ke Mayɛn. Wek kɔc ke Lɛŋ Ajak, kɔc Ajaŋ, ku jɔl a wut Aŋakuei ëbɛ̈n, ku jɔl a wut Adöl. Kööl ee kööl cïn ka juëc na raan ke bï ke lueel ke. Lakin kë lëu bï ka juëc lueel, raan dit acie raan duɛ̈r kɔc jam, kɔc cï röt päl wei. Ka juëc lëu bï ke lueel, aka ka lɛɛc në londen cï looi, ku atɔ̈ kɔc ë nɔm lääu yic. Nɔŋ raan diɛ̈ lɔ ke dhek të wën ë tïŋ ë kɔc adal. Aya la raŋ nɔm, raŋ ë dit ca bï lɔ thou. Ku na la cam miëth ë dit ca bï lɔ thou. Ya cuɛt biu. Ya cuɛt biu. Ku jɔl luel ke cïn kënë kï. Yen acïn kënë kï. Ke yen ban jam thïn. Alɛɛc yen ya lɛɛc. Ë nimër wäc ba yen Mayɛn Agäu. Akököl en ke kënë cï lueel ëbɛ̈n ke kɔn ë cï jam. Bɛ̈ɛ̈i ka Kuaraŋ Gäräŋ ke rou, ku paan ke wɛ̈ɛ̈t ke rou, ku paan ke wɛ̈ɛ̈t ke rou. Ku keek aa cieŋ. Na lɔɔr paan na duut, ku jɔl a paan Ajɔk ka cieŋ, a paanden, lɔŋden acï looi. Agäu ë dɔc lɔ ciëk, ke jɛn kek aya wël aciëk, kɔ̈k ë cï kɔn lɔ ciëk. Kënë ë Malony Akɔu lueel, rien kan, rien ke Mayɛn, ke Mayɛn ë cɔl Karakon. Kan acie mama Akut ke lueel, rien ke Mayɛn ë Karakon na Agäu. Yen nɛm thii ɣɔn ë Malakal. Ë luui yen Agäu. Ë Kuɔl ë Keth, yen ke tɛ̈ɛ̈u wën ë thukul yic Akɔl Ajak. Ë thukul ë Kuɔl, yen ë kueen, ë cï kuen Pathuyith. Ke ye kɔc juëc lueel Kuɔl, alueel ana leer, nɔŋ mony Pathuyith leŋ. Alueel na bä Kuɔl ŋiɛ̈n lec, ku cï lɔ gak, yen ke të ŋiɛ̈n yï lec ke Kuɔl. Ku na cie bɛ̈n Pathuyith, ke ka cï ŋiɛ̈n lec. Alueel Adöl yen ka nhiɛɛr arëët të Pathuyith, ee yic Pacɔk, ee Agäu kuɛ̈r aŋiɛ̈n ke piööc Kuɔl. Ku ë lon dïït cï Agäu looi. Në tɔŋ yïn Mayɛn lon ca jäl looi manë. Në kööl wäär wek ke kɔc wäär yen ë thöök ë dït, gobel kën en thöök. Ca yuɔ̈p Mayɛn ku lueel dïn dït ë jäl a taban. Lan acï Mayɛn, kënë nyanken, an, acï lɔ pan akë ku ke yïde. Acï ben raan bɛ̈ny de yen ë lueel raan akör ë wäl. Man ka ye miɔl anai wek kën anai akɛn ke leeny në ka ŋäde, në kë cï looi në tɔŋ man. Lakin anyicku yïn anai, anyicku, yeŋö ca looi, yeŋö cï Mayɛn looi. Lakin yïn ë nya, lakin alɛɛc dït ë tɔŋ Mayɛn, kööl wäär ben yen jäl aca yuöök. Guɔ thiëc aba bï diëët tɔ̈u nɔ. Go lueel ka bï tɔ̈u të yen ë ciɛɛŋ. Guɔ lueel aku të ciɛɛŋ ë cï cuk gut, na na dï ke ye baai kënë. Ke na dï yen ka ben diëët tɔ̈u thïn, go lueel ka bï tɔ̈u thïn. Yen ë ya baai. Pa ë kënë yen ka ya lɛɛc number one. Na dï ke të cïn diëët cïn ë tɔ̈u, ku cak aman yen acuɔɔc yïde, ke paan Juba ëbɛ̈n aya cuɔɔc yï. Lanu acïn paan ben ë jar thïn, paan Bor yen ë paan kɔ̈k kuɔ̈r ë Gäräŋ thɛɛr, acïn raan la thïn. Agut kë lɔn thou tïŋ athiu, acuk bï tɔ̈u en, në ciën lɔ ler baai, lanu baai ë puɔl. Yen ke cɔk wäär thou nyankenë, aluɔ̈ŋ acuk bï tɔ̈u en. Ë bï ciën të leer ë thïn acan ben ë ɣɛɛt baai. Ku acï bï lueel yen Mayɛn ka bï tɔ̈u en, cuk bï jam yic agut en ba gam, ku aa këden lueel, ë ya lɛɛc dït arëët. Ke yen aa lɛɛc tɔŋ yïn Mayɛn. Yïn cï baai ca la dhuɔ̈k nɔm thïn. Yïn cï baai ca la dhuɔ̈k nɔm thïn. Adhïn, apaan kɔ̈k kuɔ̈r ë Gäräŋ thɛɛr. Ku kënë, yan leec arëët, alan yïn cï la paan kawaja wäär. Ku kɔc juëc cï la paan kawaja, ayeke leec, ku kë kuny kë baai tënë, aliu. Ka ye gɔl Mayɛn, Mayɛn nɔm tënë. Cie mat në jiɛɛm ë dhiɔmde yen ë Mayɛn. Yen nyanken, yen nyande yɔ̈ɔ̈k. Ku lueel bï lɛɛc nyande, ë yic pacök. Paan Mayɛn, yen ë paan Mayɛn den bï e bei, ë la liŋ liŋ ë të yï bï bɛ̈n, bï ya kɔ̈k paan kɔ̈k kuɔ̈r ë Gäräŋ. Bï Southern Sudan en, ë muk pul, acïn raan yic cë. Cïn raan yic cë. Agääu Mayɛn ënhë, Mayɛn agääu, cï nyin bï jäl, ku lɔn Mayɛn man adhie kënë muk nɔm. Ë kë lɔn jiël ë wënde nyin wënde në cɔl agääu ë cï bɛ̈n nɔn, ku lony ku dhöl ɣɔn Mayɛn abuk laar Bor ë. Buk la ku leer ku kanitha yic, ku jiël lɔ̈ŋ. Ee raan cï piööc, ë bï dhiac ke dhuk paan kawaja ë të yen ka cïn, ye wei ka bï la määr paan Amerika. Ku Amerika ke paan dït lueel yen paan dït ke kec, ye kɔc daai, në cak aa ke tɔ̈ butic, wala ke tɔ̈ ɣöör ka lueel aye ŋic paan Amerika. Ku kek aya lɛɛc tɔŋ Mayɛn. Ɣɔn der wɔ wan yen agam Mayɛn, thurade. En bï ya thiëc wulëndiɛ̈, alueel, na bɔ̈ raan ka lueel an ŋadï, ŋadï de Kuaraŋ, an ŋadï, ŋadï de Kuaraŋ, bï Kuaraŋ aa nyic thok adï. Ku lueel ka la lom nɔk, ku ye gɔ̈ɔ̈r, ke Maluɛnh Dheŋ Kuaraŋ, Mabiöör Athiën Kuaraŋ, ku wënde Kuaraŋ. Dhuk cien bï dhuk paan kawaja, ku lɔ ni ka cien nyin bï la jäl. Man, yen ke tiŋ dït Mayɛn. Hɛl bï cuk bɛ̈n aka bï bɛ̈n en. Mayɛn aya bɔ̈ ruɔc cï thök ë jäl. Ë cï thök ë jäl. Aman en ka an leec ë të cien adhuɔ̈k, anɔŋ rakuba den cï looi të, ë la dhuk man ë Mayɛn. Lanu kɔc juëc la paan kawaja, abï ya kɔc kuɔ ke nïn ke, ku nïn kɔ̈k bï bɛ̈n abï määr. Abï määr. Cït kë cï Khartoum cï luɔ̈i wɔ wäär, ë cuk them ke lɔn buk kɔc gɔ̈ɔ̈r, kɔc la döŋ Khartoum, kɔc thiekic arëtic. Ke wɔ ye gaar ënu ya, aa mïth ye ke lueel, ŋadï atɔ̈ paan kawaja, ŋadï atɔ̈ Australia, ŋadï atɔ̈ America. Lakin acie kɔc kuɔ. Ë paan aa ye monydït cï dhiɔp ka cïn mushkila ka cï tom cam ke lääu. Ka yen kɔc dhom acie kɔc lëu bï kɔc laar mustakbaliya ni. Paan kawaja, ku ka cak ber gɔ̈ɔ̈r yen. Kɔc juëc ke tɔ̈ paan kawaja, can bï jäl bɛ̈n, ë Nhialic ka nyic. Na dek bɛ̈n den bï ke bɛ̈n. Në kë cï Kuaraŋ Akuëi lueel ënë, yen yïn col bɛ̈ɛ̈r baai kuɔ̈t yic. Yïn Kuaraŋ aca piŋ. Lueel abɛ̈ɛ̈r kërë mïth ka gääu. Bɛ̈ɛ̈r them. Yïn ë wën ë mɛl ënënë, Yïn Makɔl Col, ayiɛɛi rëtic, an yic akököl. Na yen ke guɛl ë tɔŋ ë. Ku mucakel juëc arëtic, a juzu, a ye la dhuk paan Kawaca. Ku ka ye muthkila man ë tɔŋ yï Mayɛn kënë. Në kööl ɛn bï an, Agäu, ë bï loor arëët, ku nɛ̈ɛ̈m miɔɔr, ku läŋ kɔc arëtic. Ku aca bï ya lɛc nɔm an, na jäl luel atöŋ ca nhiaar ë töŋ cït mïth ku bɛ̈i. Ku ka ye jam thoŋ ë Jiëŋ, thoŋ ë kuɛɛrëden. Kënë aca bï nhiaar arëët. Kënë aya ke köl bäär cök, acie bï ba lueel ënë, aban yï tääu yïn Makɔl. Bɛl pɛɛl ke nyïïr kënë lueel kek aa ke thiak kek paan anyin ënai. Wän bï lɛc alueel kut kë loi rɔt. Bɛ̈r ë kurthiŋë, bɛ̈r ë lööm, lanɔ cï paan diäär muɔny ciɛc ë nyiɛc jany. Të raak ku nɔm ye të në riääk ke ka lueel kakë baai. Ye kakë miɛt piɔ̈u ke ka yen kakë baai ke mär thïn. Yen wek kɔn acï guɛl, nɔŋ paan diäär kënë mïthke ka gääu. Ku jɔl a yïn kuɛ̈n raan acï guɛl kënë wut adöl. Ë ka ka ca ke piŋ. Ke nyin këdiɛ̈ kë ba lëu, aba them. Ke kë ba theet, aba theet. Lɔŋ tök ke ca guɔl ë thɛɛr. Ca yen Makɔl ë cööc. Acïn dït bï wɔ la thïn. Paan acie, paan acie. Ë Macuɔɔr ku Läŋ en ka lɔ wɔ yök ɣɔn, ke wɔ ye röt thiëëk, ke wɔ tɔ̈ wur. Mïth laar karou kï, ɛn, ënɔŋ akön ciɛth cï ke gäär aba ke la moc. Macuɔɔr, ba la röt kï, ba kɔn la moc, ba ka lëu. Yïn ë piŋ ayï raan cï kuɛth. Yïn nɔŋ athakana, yïn nɔŋ kënë. Go lueel mïth paan acie ke yïn dhiɔp cï thɔn dït aŋuny. Paan acie ke yïn dhiɔp cï thɔn dït aŋuny. Pa ë yic pa cök. Paan acie, kɔc wurken mu, aye kɔc diäk. Ku mïth bï tiëm, aye kɔc diäk. Acie, anɔŋ käŋ ke rou, anɔŋ ka piɛth, ka nɔŋ kärac. Ë bɛ̈i kɔ̈k acï ke muɔɔr. Ë man yïn Mayɛn, kënë ye kuay, ë mapurut cï bï ya kuay, bï ya luel ayïn Mayɔm yïn ka riääk baai. Acïn galam gɔ̈r ë në ŋadï, ka kuma. Wäär yïn acï woŋ duk tök duööc apiäät en woŋ kɔc kuɛ̈r en Gäräŋ. Ë wäär ë ka nɔŋ kë kony. Lakin ba dhil arëër ka kuma, ɛn piööc mïth. Ɛn piööc mïth. Ke yïn ka ca lueel yïn ka riɛŋ paan kɔ̈k a gääu, tɔ̈ në yeth lɔ dhuk. Ni Mayɛn kën la dhuk acïn tëëdï cïn ë dhiëëth, tëëdï cïn ë piɔ̈ɔ̈th. Yen ke piööc dït arëët ke cï Mayɛn cï looi. Yen ke galam dït. Yen an cï jam arëtic. Ku aya köl ë leer ë cöörë, acan cuk bï la diu, ke pïu kuɔk leer ke bï, ke pïu ke ka laar ke ruai ke, can bï lɔ ke thiɔ̈k. Yen të thiëëc cï döŋ cï pïu thiɔ̈k, ba jäl yen kanitha. Yen ke wun ku wa ku jɔŋ jurol. Amen. Wa yï thök apiɛth. Kë cï jäl döŋ ë kanitha ka bï jäl bɛ̈n. Bï lɔ̈ŋ jäl thiɛɛk. Ayen athiɛɛi Nhialic pïïr. Athiɛɛi Nhialic pïïr. Ayen wek cuk ke leec, wo cï Nhialic de paan nhial acuk leec. Kë bä wek ŋic man adï ke jän de Mary dït, ke thiekic. Wɛ̈lkë wä yïth bäkï piŋ, acän raan kɔɔr athiɛɛi akɔɔr bï kënë piŋ. Jän de Mary dït, acäkï guɔ tïŋ. Wën ka ya kööl abï ruɛn bï kɔc lëu, go yï la dïŋ. Ana ye deŋ akɔɔr bï tuɛny, ke pɛ̈l piny. Bï ajuɛɛr ë daai dït bï looi ke thiekic. Bï ciën deŋ bï tuɛny, ku bï ciën akör wën kɔc. Raan ëbën man ala guɔ̈u dhii dhii. Kënë aya yök ë nuɔm de Nhialic cï nyuɔɔth ë jän de Mary dït cï luɔide thöl. Kënë abä wek ŋic man adï ke Nhialic de paan nhial ë thiɔ̈k kenë kɔc. Ke wo cï luɔida ke thök, yïn ana ye wën ë yic, kanitha ye cɔɔl bï kɔc bɛ yiën mat. Kanitha ye cɔɔl bï nhiëër bɛ nyuɔɔth. Wäär akön ë kööl wään yen bïn mamadu bɛ tɔ̈u, yïn cï lɔ, yïn cï lɔ kur abun, ku akën ke bɛ lɔ yök. Na wä lɔ bɛ̈n, ke yï wok ke wä rɛ̈ɛ̈r wä Mary, go lɔ an cï piɔ̈u jɔl ayum. Piɔ̈u jɔl ayum an cï lɔ kur abun, ku akën ke lɔ yök. Go lɔ ɣɛɛr. Le mamadu atɔ̈ kenë wɔɔk. Agäl abuk lëk looi piɔm, ke woi kɔn bɛ̈n baai tën. Të naŋ en, wɔ cï luui apiɛth wään tɛ̈ɛ̈u wɔ mamadu. Akuëi man adï këde kë gäi piɔ̈ɔ̈th aba telepon acuaar piny. Kënë ee kë ca wuɔ̈c, acan wään ye thiɛɛk yï kë yï nya, nuɔɔmdu aya kërɛ wään muth. Nuɔɔmduɔ̈n wën yïn aa cïn yï nɔɔm aya kërɛ wään muth. Ana thiaakï, bɛ̈i Mariar ku bɛ̈i Wɛŋ Yäär, ke ka nɔɔm ke wën kuc miäk të jɔ yen keny. Luɛl akek ɣɔ̈k ke tɔ̈i rɔt ke tɔ̈i. Ku acïn raan gäk rin, aka bï kek nyan ë ke tɔ̈i wään, nyan kënë. Ku ye ŋa bï jɔ la muɔm keek, ee wään muth ŋa bï la muɔm keek? Na tɔ̈u ke de kë ca looi paandun, ke yɔŋ yïn acï tit bï kuandun jɔ nyuc miäk, ku jɔ yï lɛc nɔm. Awook aya däŋ aŋicku, man adï ke de kë ca looi. Acie kë bï lueel ëtëlë, yen adï ke jɔ yï nuɔɔmdu ŋic. Ku raan Nhialic paan nhial bï nuɔɔmdu ŋic ŋö? Kënë aca gɔ̈th thok awäc tënɔŋ yïn, na ba cï bɛ̈n, ba bï röt jɔt bï wut Adöl bï we tïŋ man adï ke we nhiaar daai dïït, cän wɔ ka ye kɔc cieŋ ë yen. Aman jat kën wɔ ke kɔc cin ke kanitha. Ke ka ye kɔc cin ke cath kënë ɣɛn, Abraham Nyɔŋ Majuëc, yen abun muk lɔ, atɔ̈u ke tuany. Agut cï wën lɛ̈ŋ ë yakööl akën cieŋ, luɔi aa looi abun kɔ̈k, ku ka kën kɔc bɛ̈n lëu. Fa yen ka kën en bɛ̈n, ku ka tɔ̈u kenë wek, aye wo cɔɔl ku lueel lɔ luɔi ke luɔi. Ku acök rɔt raan dït awu bɛ̈n, an cï kaman cɔɔl go lueel ye raan bï yï tën. Aman ka cïn këdɛn kɔɔr bï lueel abun pastor in charge, en ka bï lɔ̈ŋda bɛ̈ thiöök. Rin cï an cɔn Tabitha Yäduan, am kɔ̈ɔ̈c ëtɛ̈ɛ̈n rin ke Wun, ku Wä, ku Jɔŋdït Lajik. Ayen rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Wo cï bɛ̈n röt thök. Ënë wɛ̈ɛ̈r kë cï Tabitha lueel, kë ye gɔ̈ɔ̈u acïn kë ye looi kɔc aa puɔ̈k kööl, ënë ka ye këde piath. Ënë ke ruac rɔt mamada, yen ke looi kuën ye kööl. Yïn raan ë liu wën looi Bible, yï Bible ë nyuɔɔth aba jɔl akueen. Ee nyuɔɔth cök dït 7, guai kuɛn cök thiin 11, agut thökde. Kë jiɛɛm ɛn, ee luɔi piɛth ca looi, yen ka yï la nhom ë Nhialic paannhial. Yen yeku luui ku ŋicku pïïr athɛɛr atɔ̈u, bï ŋɛk pïïr athɛɛr de bï looi, ago la yök. Yen ë wek cuk ke leec wek kɔckuɔ, ku bï lɔ̈ŋda buk ja guur, rin ke Wun ku Wä ku Jɔŋdït Lajik. Ayen apiɛth läŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Aya lɛɛc abiök piɛth ka dhuk yïn man thɛi. Në cɔɔl cïn cɔɔl wɔ në wɔɔk abiök de thök. Ëkööl ee kööl dït duɔl ajik, yïn awäl ajik. Nyar awundu aca lɛɛr, ku kuöndɛn cï lɔ̈ŋde looi ayom läät yïn awäc, awä kɔc piɔ̈u. Yen ë mɛ̈ɛ̈t cïn wɔ maan nïïm në ya thiɛɛi yen bï wɔ pɔ̈k. Nyar awundu acï dhiɔp, ku na cï raan dhiɔp Nhialic, ka thiɛɛi yen ka ye wën kɔcke. Yen ë kääc piɔ̈u Bɛ̈nydït ba mïthke thiɛɛi, bïk liic ciɛŋ cieŋdɛn awään cieŋ en. Awundu acï lɛc kuanden, ku acï lɛc kuan ë paande agut ë diääk ë wɛ̈tke. Yen ë kääc piɔ̈u abiök piɛth, yen ë ke ya cieŋ piɛth. Yen ë Nhialic Yakoba, ë cieŋ piɛth abï diääk ë wɛ̈tke abïk piŋ, ku ka bï mïth thii bɔ̈k abïk piŋ. Yen ë kääc piɔ̈u ë pial ë guɔ̈p, nyɔŋ de kuc yen ë ka kɛ̈n ku yïn. Ba wɔ cɔ pial gup wedhie, wo kɔc cä awundu göm në ëköölë, agut mïthken tɔ̈ piny de Amerika, man ë lɔ ke jam ë telepun cän bïk tɔ̈ në jam de kɔ̈u yic, yïn awä kɔc piɔ̈u, ku jɔl aa kuat ëbën agut kɔc kën bɛ̈n ë lɔ̈ŋ yic. Kääc piɔ̈u abiök ë thök, cɔ wɔk cɔ pial gup buk däk piny kë cï wɔ thiɔ̈ɔ̈ŋ në Jɔŋdïtdu. Rëër kedhie ee ke ku Nhialicda, thou acie kërac Nhialic, raan ë thou ago pïïr athɛɛr ayök. Ë man tɔ̈ wɔ piny nɔm Nhialic, acie guɔ̈p yen ë lɛ̈ɛ̈r paannhial. Raan ë thou Nhialic ku bï kakɛn ke nuan en bïk döŋ kenë guɔ̈p rɛɛc de piny nɔm, ku bï raan la paannhial guɔ̈p duɔ̈n cä waar, yïn awäl ajik. Yen ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic, ë köön cïn Bɛ̈nydït pïïr, yïn bï rɛ̈m kɔ, wo kɔc pïïr ku kɔc thou abä ke liɛu nïm, bä kɔc thieei Yecu Kërtho. Yïn cï thou në nyinda yic awä kɔc piɔ̈u, bä wo waak në riɛmdu. Yïn ka yeku ŋɔ̈ɔ̈th Nhialic të cia wɔ tɔ̈ pawɛɛric, ka cia ku tɔ̈ ajiäkic Nhialic Yakoba rɛm, ku wɔ ŋäth thïn, wɔ cï be tɔ̈ ku wɔ kuc kë looi ku Nhialicda, yen ë kääc piɔ̈u abiök piɛth, ee kë ye cɔɔi mat, yen ë ka thiëëc ku yïn Nhialicda athiɛɛi, bä wɔ thiɛɛi Nhialic, bä wɔ tɛɛk në apuɔ̈u dhɔ̈l, kë cï dhɔ̈l ku aake cakë thiɛɛi, bï kɔc cath aa thiɛɛi Nhialic ë pïïr, në kë yen kë raan wundu, ke da cï jäl paande, ke cï paande, ke cï ŋiëc ciɛɛŋ, yen bï kuande, yen thiɛɛi Nhialic de dɔ̈ɔ̈r, buk jäl aa thiɛɛi, agut ë kuön bï kɔc bɛ yök yïn Nhialic, ku bï kɔc bɛ jam ke ye kuat. Yïn thiëcku Nhialic ë pïu cï ke gɛm në awutku, bä keek thiɛɛi nyɔŋ de kuc, thiɛɛi ke pïu ku Nhialic, ku thiɛɛi awutkuɔn cï jiɛɛuken yɔ̈l yic bei. Yïn Awäl Ajik, ba keek bɛ miɔɔc, ku thiɛɛi keek në wagup, buk ke lööm në Jɔŋdït, ku yïn buk leec abiöök piɛth ë ke bïn ke luɔ̈i wɔ. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Amen. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Athiɛɛi de Yecu Kërtho Bɛ̈nydïïtda. Nhiëër Nhialic, ku man ë Jɔŋdït Ajik, abï ya tɔ̈u kenë wo bï athɛɛr. Amen.